Johan kuat khan a ngan pali kan chim lengmang mi a hme 19 18 19 nak Bawipa kan dawt cu amah nih kan dawt hmaisa caah a si. Hallelujah, Bawipa thang ṭha ko seh. A kan dawt caah zei zan kan i kal lak zong ah kan hngal lo mi thluachuah a kan pek. Cheukhat cu zan kan i ka kan lu fak, zingka kan thawk kan lu dam, zei ruang dah amah te dam mi si lo. Na pa vancung i ummi na Pathian nih khan na fahnak an lak piak mi si cu. Paracetamol nih an lak piak lo cu. Nihin caan a si vialte hna zong kha Pathian nih thaw chuah hnawh lo cu pok lawnglawng te an si. Cu ruangah Pa Pathian thinlung vancung khuami kan Pa cu nifatin kan nawnnak ah a sungmi si loin teitu kan si nakhnga ding caah nangmah le keimah kan caah Fapa Jesuh Khrih kan pek. Jesuh Khrih nih cu kan ai a sifahnak vialte tun a mihrut pa nih dawr a hngah piak bantuk kan nun hi a ven zungzal. Vailamtahnak ah nunnak a pek. Cu ruang Roma ngan panga hme pariatnak Bawipa nih a kan dawt ning hi ruat hmanh u ti na ruah lo cun na hngal lai lo. Ruat hmanh u ti Bawipa min ṭhangṭha ko seh. Cucaah Pathian dawtnak cu ruahmi phun si. Hey, kai mino pawl kha tuzan ah kan nau le pawl kha don't talk each other, okay? I'm speaking with you. Look at me, okay? Whether I'm handsome or not, you will not see me again tomorrow. You will see me when? When I am in the TV. So, we have just only tonight. So, don't talk each other, please, in Jesus' name, okay? Nanmah nanmah bia i ruah rih hlah u maw? Look at me first. And then when you have question, you may raise after the church. Le kan nunnak ah zeidah si ti si ahcun Bawipa nih kan caah thil ṭha kan tuahpiak i kan naule te kan cawnpiak duh hna zaangfah tein na pawngkam he chawn rih hlah u. Satan a zer tuk cu cun taksa zong in fim pah u. Kan umnak hmun le hmai zeidah si timi zong hi tuak thiam pah u. Holh caan um, ei caan um, thawn caan um, hoi he chawn caan um, sihmanhsehlaw Pathian hmaika in na rat ahcun minung minung zong i respect hau cu. Na hmaika i minung um ko lio na duh paoh i a herh lomi bia nai ruah lengmang a si si ahcun na hmaika um i pa na respect lo cu cu zong cu pianthar khi hau lo kha ban cu taksa fim hau. Si ko lo mei? A fak tuk ti hlah aw, ngai ko nan fim lai. Nan ngai lo ahcun nanmah ker nan si peng lai. Le kei cu kan dawt hna ca kan chimh hna, a dang cu an in dawt hna ko nain an in chim ngam hna lai lo. Kannih cu kan in chimh ngammi hna cu ṭha chinchin hna sehlaw, nuncan ziaza dawh in thang hna sehlaw, vawlei ca sullam nei hna sehlaw, Pathian sunpar langhter hna seh ti kan duh caah kan in huat hna caah si lo, kan in thanglamh hna caah si lo. Cu caan hin caan ah minung timi cu kan nunnak ah Bawipa dah ti loin kan nunnak hi a kan kilveng khotu pakhat hmanh an um lo. Roma ngan panga hme pariat cu ruangah Pathian nih a kan dawt ning hi ruat hmanh u ti. Kan pa hi na ruah lo ahcun nu le pa hna zoh law zahan zan ah ka drama kan piak piak kan nau le nih Lydia te family nih si ko lo mei drama kan piah piak mi ah khan Lydia kha a pa le a nu dawtnak kha a ruah hlan ah a hngal lo cu. Zeitik in dah ruah hram ai thok tuan te ruah ding mi kha ai palh sual i tlangval nih a phiat hnu lawng ah ai ruah cu. Cu ruangah cu problem na ton hnu lawng ah Pathian dawtnak na kawl cu mi vanchia taktak na si. Harnak na ṭawn hlan in Pathian thinlung a hngal i Pathian duhnak zul ding Bawipa nih an duh piak mi si. Hallelujah. Cucaah kupa hnu hna ka piangthar lai ti cu fim lo taktak si. Pianthar ciocio zongah ngakchiat lio te pianthar ṭha bik. Tuzan ah kan chiar me mena nih chim kha sak lo me Josiah siangpahrang sak lo me kum ria si ah siangpahrang Israel hruaitu ai chuah cu. Zei ruangah siangpahrang si ciocio ah kum 40 siangpahrang si na cu kum riat lio te si cu ṭha deuh cu. Cu ruangah tutan ah rami vialte hna Bawipa nih an dawt ning he Bawipa nih aa rual te kan dawt ko sinai nang cu Bawipa nih an dawt tukmi kha tuan te na lak thiam cu. Na lak thiam cami no nang na ngakchiat lio tein cu biatak theihnak phundang in ruat lo tein ka theih piak thiam law. Tutan i chun i kan cawnmi pawl hna hi teaching pawl hi PhD zong amah nak he a sang deuh cawnmi theology cawnnak cu um ti lo. Le nan ka zum lo cu ngai hmanh u tuin kum 20 maw kum 10 tuin video record hi YouTube na khawkal na a rawh rih lo ahcun a rak um rih ter ko ka company rawh vialte chim hlah thei hlah a rawh lo ahcun a rak um le mah tikah rak zoh ṭhan law zeitluk in dah Bawipa nih sia thawng sia lian sia bawi pawl hi ka mah mi tim hang in thlacuanak rak kan pek a luan ciami 2019 ah pe hi bantuk thlarau bia le hla vialte hi an rak chim cang hi kan rak pem lo ca pe sin an ti te lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu vialte cu nihin chan ah cuca chun kan cawnmi teaching ah siseh, zan i preaching thawngṭha kan chimmi vialte hna hi kanmah phuahchawmmi si lo cu Pathian bia lawng te ko kan chim cu. Cu ruangah tutan ah Bawipa nih kan dawt zong hmanh law Lydia nih a lungthlennak kha sa ka lawm he a tlai tuk caah a pa nih a hlaw maw ti a hlaw lo. Ka fa kanmah tu kan palh le ti ngaihthiam an hal kha zan zan ah ka kha nu le pa nih fale a daw takmi thinlung si. Nu le pa fale dawt a thiam lomi tu cu rak ka ngaithiam ngai si ti hlah thaizing a pa dang na duh ko lai cu an ti lai. Mi pakhat kha kaa ngaichih timi kha zumh piak hau cu. Mi pakhat na trust ti lo ahcun na zumh lo ahcun zeitik hmanh a ṭha bal lai lo. Na zumh tik lawngah a ṭha cu. Trust hau. Cu ruang rianṭuantu hawikom kha i trust hau. Tahchun atu mami ṭhim kan um kan nau le keimah an ka trust ti lo ahcun kan min si rawk cang lai. Zei ruangah kan i zumh ti lo ahcun thil tuahmi popoh kan lung a hring dih cang. Kan lung a hrin ahcun sualnak in sualnak in sualnak a kal. Cu ruangah Pathian he relationship kan neihnak zongah James a ngan pangkhat a hme panganak ah fimnak a baumi nan um si ahcun fimnak kha hal u. A hme paruknak ah a sin nan hal tikah doubt ngei hlah u, lunghrinnak ngei hlah u. Lunghrinnak a ngeimi nih cun a halmi kha ka hmuh lai ti ruah hlah seh ti. A chim duhmi cu Pathian he relationship kan neihnak zongah hin doubt kan neih ahcun zumhnak tling a si ti lo. Lunghrinnak kan neih ahcun kan relationship a ṭha lo. Cucaah Pathian nih cun a hrutmi zumhnak ti a fimmi zumhnak si e ti sia lian in cun a ṭha ngai. Asinain keimah ka chim duhmi cu mihrut nih cun zei popoh an tuah ngam bantuk zumhnak ahcun mitcaw nih a mihrut nih a tuah ngam bantuk hin Pathian ca kan tuah ngam hau. Cucu a hmaanmi a si sual lai timi lei khin si loin kha cu ruahnak a si. Zumhnak le ruahnak ai dang. Ruahnak nih cun a si lai si lo timi kha a zoh i a pah ngam ti lo. A ṭha lai timi kha a ruah caah a zumh. Okay? Ruahnak ah chikhanmi cu a zoh zoh i a um tu hi a ka ruah ka ruah mi ṭha si lai tiah a zumh. Asinain zumhnak cu zumhnak i hram a bunmi cu a ṭhat pek ṭhat lo pek a zumh a zumh caah a ṭha te lai ti kha ai ruahchan. Ai ling talet. Cu ruangah Bawipa nih hin ruahnak in amah le panh duh lo, zumhnak in amah le kai kan hlan ding kha Bawipa an duhmi a si. Cucaah cu Pathian nih cun tunai ah kan zoh hmanh lo fim ah min mihrut tiah ruahmi dawr ngeitu nih a dawr kinvengtu sihmanhsehlaw a theih lo ka a thawl lengmang. A theih lo caah a ṭhawl lengmang. A theih lo ka a theih lo caah a ṭhawl lengmang. A rak theih tikah cun a dawr cawngtu pa um ti lo. Aa ngaichih i a ṭah nain caan ṭha a luat dih cang. Cu ve bantuk cu ka dawt tukmi tu caan ah rami mino vialte hna, nu le pa vialte hna, caan ṭha kan ngeih lio ah hin Pathian mithmai kawl hna usih. Korin ngan paruk chungah zeidah ti? This is the day ti. Tiu hi ani caan a si ti. Zei ti caan? Khamnak hmuhnak ni cu atu caan hi si ti Bawipa min thangṭha ko seh. Cu lawng si lo khamnak cu Pathian mithmai ṭha hmuhnak cu atu caan hi si ti. Vancung khuami kan pa mithmai ṭha hmuh caan si. Hallelujah. Cu mithmai ṭha na hmuh khawh nakhnga ding caah cun na umnak na pekmi caan le hmun le hma ah hin Thiang Thlarau duhnak zeidah si ti kha na hngalh lengmang hau. Zeicahtiah mi hrut ngakchia bantuk um lengmang ding Bawipa nih kan duh lo. A fimmi, a puitlingmi, mamma cence lawng en lengmang mi. Kanmah dongva holh cun mamam cence kan ti. San pio lo ei lengmang dingmi kan si ti lo. Rawl hak ei i a tlai i a thei a tlai dingmi kan si cang. Hallelujah. Hallelujah. Cu thei kan tlai khawh nak hnga ding caah tutan ah kan Pa vancung khuami Pathian nih hin a dawtnak a kan hngalhter lawng si lo, a dawtnak nih chuahpimi tlai hna seh ti kan duhmi si. Tuchun a kai lawm tukmi cu mino nih an ra hna i counseling tuahnak room ah khan rau law tiah ka auh hna i cheukhat thlacam an ra, cheukhat kha Bible kan fian lomi ah na kan chim kho le ka lawm kho tuk. Le tuchun i Bible rel lio khan record zong ka tuah piak hna i a theih nan duh ahcun anmah kha hal te hna u, phone in record an tuah dih an kan halmi pawl. Sak lo mei a kan fale pahnih an si kha nan kut vun hlen man an umnak ah kha annih cu an theih lomi an hal cu kha na hawinu kha tah a kut vun hleng ra sa khoi ka ra um a hawinu tlau cang rua a zun ma zun maw tlau dik le kha Bawipa suan pe seh. An halmi cu Jesuh Khrih hi kan dawt awk si ti sia liat he nangmah he sia bawi he nan chim peng. Dawt kan duh tuk ve nain Jesuh dawt cu zeidah a si an ti. Wa ka uar khawh ning cu. Mah nih khan keimah zong ka fimter dih. Kan fa kan nau le Lai bantuk cawnpiak rak ngah lo. Ṭihciah deuh in rak cawnpiak hau. Fiang deuh in rak cawnpiak hau. Tahchunhnak ah, ee khi thawngzam ai dawh ning khi ti lawng khi ngah lo. Fiang lak in na ka hngalh hau. A pumrua ai dawh. A cal a kau i international legend kun si hei ti bantuk pawl kha. Mah ruangah hin ka cal kau ruangah hin international lei in kun kip bak ka ṭum cu. Cungah cal bil pawl hi ka neh sawh hlah u maw? Cungah motor lawng nan mongh hi. Nin can mi pakhat ka ai daw tuk ti lawng kha ngah lo cu. Zeidah na hngalh lai? Ai dawh a ruang cu a pum ma cun um, a ke ma cun um, a tatok ma cun um. Naite ah film ka zoh i Nero film kha ka zoh cu. Maka Lai holh in an let mi kha zeidah lo hnga ti an let mi um a zoh i Nero nih khan a fapa te kha nungak a hal piak timi va kawl piak tu Nero siangpahrang nih cun a fa nu a fapa cu nungak cu an va kawl i an rat pi a kawltu pa nih a hmuhsak zoh tuah siangpahrang na fapa caah mah nu hi na lungtling maw ti zoh i um, um, ṭha ngai ko te a hmailei zoh a si ahcun a hnulei a hnulei kha nungak nu cu a mer i zoh ṭhan a cun a sirlei a van zoh i a zoh zoh dih tikah khan a agent pa nih khan a ṭapeh pa nih khan siangpahrang kan zoh kan zoh i na lung a tling dih lomi lo zakhat cungah 99 ceng pakhat te tangmi lo te siangpahrang nih ka lungthin na theih ha Zeidah na lungting lo? Na tung siangpahrang na lungting lomi ka theih. Ti zeidah na theih ti? A tatok a fa deuh si ko lo mei? Ti um na thiam na khen a ti cu. A tatok fa tuk ti cu. Le chim duhmi cu ai dawh ti lawng kha za lo cu ka duh lo ti lo kha za lo cu na duh lo nak a ruang um hau cu. Pakhat pa cu nupi he na then cu zeirung na na then ziang ah na duh lo ka ti cu ka duh lo ti na duh lo nak a ruang zeiruang ah cu an hnar tuk ti cu a tha ngai ve cu a ruang a chim cu hnar ruang hna cu mak hlah u hnar hna cu zei si ko lo mei nangmah kha tuan a i masa lengmang lo si ko cu Siapa um u si cia cun zeitin a ka tuah a hnar ti ta ka phih khawh lai ma tiah na phih khawh na phih ahcun thi lai phih hlah. Asinain zeitin na tuah lai amah hlan a it zokzok. Mah kha cun na thei ti lai lo hnar thaw amah seh. Cun zei a si zingka tuan te tho. Mah kha cun na luat dih cang. Na pah khawh dih cang. Chimdom cu mi pakhat kan duh lo tikah a ruang a ṭhatnak ṭhat lonak kha a ruang um hau si ko lo mei? Cu a ruang kan hngalh lawngah fiang te kan sin kan chim khawh lai. Cucaah Bawipa nih kan dawt hi ruat hmanh u ti ca ruat a hau te kan nau le nih an ra i sia Bawipa Jesuh dawt cu kan duh bak kan duh bak ko. Asinain zeitin ah Pathian dawt cu si an ti. Ṭha tuk ca kan share ve hna. Bawipa dawt cu Baibal nih zeitin a langhter an ti. Baibal a tam maw? Yes, Baibal ning kan a lenglei kan chim hna, Baibal ning kan chim hna lai. Pathian dawt timi cu kuatkhanak Johan a ngan panga a me pakhat in palinak tiang Bawipa kan dawt ti a langhnak cu a nawl kan zulh ni kha si te. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh kut beng in Bawipa thangṭhat to hna sih. Hallelujah! Cucaah Jesuh dawt na duh ahcun zeidah na tuah lai? A nawl ngai a si. Nawl ngai. Na dawt ahcun zeidah si ti si ahcun Bawipa kan dawt ti cu a nawl kan zulh kha a si ee ti. A tang a rak pehmi cu vawlei cu ho nih dah tei khawh? Khuaisen har. Vawlei a tei khotu cu Jesuh Khrih kha khamtu le bawi ah cohlang i vawlei bantuk a nung ti lomi Khrih a dawmi nih an tei ee ti Bawipa thangṭhat ko seh. Johan 14 nak ah zei na ti? 21 nak in nan ka dawt ahcun ka nawl nan ngai lai te. Cu ruangah nawl ngainak tel loin Jesuh kan dawtmi a tling lo. A si ahcun cu nawl ngaihnak cu zeitindah Pa Pathian nih kan siter duh? Nawl ngaihnak cu Pathian thinlung si tikah kan sayapa nih kan chim cang caah a tampi ka chim ti lai lo sinain nawl a ngaimi hna sinin Bawipa nih lang seh ti duhmi kha kan chim cang lai. Kan peh cang lai sayapa sermon dei ah khan. Nawl ngaimi hna nih zeitindah nawl ngaihnak tel lo cungah Samuel kuat khan a ngan hlei nga hme kul le hnihnak ah zei ti raithawinak nak nawl ngaihnak kha Bawipa cu a ṭha deuh te. Ngaithawi raithawinak nakin raithawi tu tuahsernak na duh paoh in Bawipa ca ṭha lai tiah na pek i nawl na ngai ṭung lo ahcun san a tlai lo na pa ai lawm ti lo. Cu ve man cu nu le pa zahan zan ah zong man lo Lydia kha a pa le a nu kha ka nu ka pa ka dawt tuk ko ti za tuahsernak um lo cu a pa le nu an lawm lo cu. Nawl ngaihnak ten kha ka nu chuak ka fa chuak hlah maw an ti lio te nawl a ngaih te ka nu le pa an lawm cu. Cucaah nawl ngaihnak cu zei a si? Paul nih cun Efesa cakuat a ngan pahnih a hmel pariat pakua Khamnak kan hmuhmi cu Pathian vel le zumhnak thawng lawnglawng i a si caah ahohmanh nih i uahpi dingmi kan nei lo. A hme pahranak ah khamh kan simi cu thil ṭha tuah dingah a kan khamhmi si ti Bawipa thangṭha ko seh. Sual peng dingah kan khamh lo, thil ṭha tuah dingah. Cucu Paul nih chimmi cu James cu zultu 12 hna lakah a voi khan ah pastor ṭuanmi a si. Jerusalem ah ṭhu i pastor a ṭuan caah James cu anih cu evangelist lo, pastor a si. Mithiang Paul te pawl, Peter te pawl cu evangelist le pastor rian cu a tam deuh cu evangelist an si. Cu ruangah James cu pastor a si caah voi takhat loin a hrin ṭhan i Khrih a zummi kha zeitindah an ṭhan lai ti a zohkhenhtu pa a si. Asinain Paul cu a zum rih lomi kha zumtu an sinak caah thleng ding ah Bawipa nih hmanmi a si. An i dandan nan theihthiam lai. Zum lotu piangthar lomi kha piangthar ding ah a cawnpiaktu ah Bawipa nih a hman i. Sihmanhsehlaw James cu Paul te pawl, Peter te pawl nih an cawnpiak hna i Khrih i hau chung i inn chung i rak lut ciami hna kha pumtling te le Khrih muisam keng an ṭhan khawh i biaknak taktak an dirpi khawh nakhnga ding caah cawmtu a si. Cucu pastor rian. Cu pahnih cu cucaah James nih zeidah ti? James a ngan pakhatnak a hme 19nak ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna. James nih cu zum lotu ca tiah lo, zumtu ca tiah. Ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, bia theihnak ahcun a khulrangmi si u law thinhunnak le zei a si biachimnak ahcun a khulnuarmi si u ti. Zeicatiah minung thinhunnak nih Pathian caah ṭhathnemnak zeihmanh a chuahpi lo ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah na taksa sinak in bia na thei tikah, thil na thei tikah na thinhun si ahcun mah na thinhunnak kha na zoh ṭhan lengmang hau. A ṭhathnem maw, ṭhathnem lo timi. Siahcun ya siapa Jesuh Khrih zong thinhung ko tung. The yes, Jesuh thi Khrih thinhung. Zeitikah Pathian biakinn thiang Jerusalem temple kha thianghlim te Pathian biaknak ca hman loin anmah sipuai tuahnak le an duh ning in nunnak an hman caah Bawipa thinhung. Cu tikah Jesuh nih lehmi hna cu, "My house shall be called a house of prayer for all nations. But you guys make as them." A thurhnawmmi hmun ah nan hman. Ka inn cu zeidah Pathian nih ka inn cu miphun vialte caah thlacamnak inn a si lai timi kha zeicahdah nanmah duhnak ca nan hman e tiah Jesuh a thinhung. Jesuh a thin a hunmi cu amah di a riam lo caah thinhun mi si lo. Pa Pathian caah, a pa caah, a pa thinlung a ngaihchiattertu thil an tuahmi kha Jesuh Khrih nih a duh lo. A thinhung. Cu ruangah cun an cabuai a let piak hna i pa thinlung an tawn nakhnga sual ngaichih kha a cawnpiak hna. Nan sual na ngaichih u, Pathian pennak nan sin ah phan cang te. Cucaah ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, Bawipa nih an dawt ding hi ruat lo ahcun a fiang lai lo. Rom 8, 5:8, Bawipa nih kan dawt ding hi ruat hmanh u, misual kan si lio pi ah kan ai ah Jesuh Khrih thi ti. Hallelujah. Cu a thihnak nih cun Pathian a ralmi cu a kan remter. Hallelujah. Kan rem lawng si loin Pathian fa sinak ro kha a kan pek e ti. A hmel hei ruk hlei sarihnak. Pathian fa sinak ro kan co tikah zeidah kan cang? Kan duh puan nun a ngah ti lo. Cucu James nih a cawnpiakmi kha a si. Efesa nih cun Bawipa khamhnak kong kha a cawnpiak. James nih cun khamh ciami hna nih thei ṭha kan tlai khawh nakhnga cu Jeim le Paul an cakuat cu fiangte kan hngalh khawh nakhnga ding caah Galatia Paul nih ca a kuat hna. Ca a kuat hna tikah ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, taksa duh ning in nan nun ahcun Galati ngan panganak a hme hlei sarihnak taksa duhnak le thlarau duhnak cu ral an si e ti. Nan taksa duh ning in nan nun ahcun nan nih cu Pathian ral nan si i thlarau duh ning in nan nun ahcun nan nih cu Pathian nih fa taktak kha nan si. A hme 19nak in taksa duhnak nih a chuahpimi cu a ti taksa theitlai in na va rel te a dihlak in nan hmuh lai. Cu bantuk nun cu Bawipa nih hin a lawm ti lo. Cucaah kan nih cu Pathian dawtmi kan si caah thei ṭha kan tlai khawh nakhnga zaangfah tein kan piah piak kho lai maw? Next fly ah khan kan zoh lai, thlarau theitlai kan zoh lai. Thlarau theitlai hna cu zeidah si ti si cu pakhatnak ah Thiang Thlarau theitlai le vancung pennak kha zeitik caan hmanh ai ṭhen ti lo. Cu ruangah vancung khua ummi kan pa nih hin nawl ngaihnak in thei ṭha tlai cang hna seh ti Bawipa an duhmi a si. Nihin chan ah thlarau thei kan tlai lo ahcun Jesuh nih ti a tlai lomi thingkung cu hau si lai a ti. Cucaah Pathian fa na si ahcun na tlai hau, ka tlai hau, kan tlai khawh nak hnga zeidah kan herh? Pathian bia kha thlaici kan chungah um hau. Pathian bia thlaici um cangmi kha a par a chuah hau, a thei a lang hau. Cu lawnglawng ahcun vancung pennak Mark Matthai ngan pahra paruk an he pahranak vancung ah kan zapi te zei si kha Bawipa thlacamnak kha kan chim tuah hna lai. Vancung khua i kha phun khat te kan zapi tein one two three. Vancung khua i ummi kan Pa, na min thianghlim upat si ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rak kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bantukin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Ṭhat lonak ah tel ve loin sualnak chungah tel lo zei ṭhat lonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak sualforhnak chungah tel ve loin. Okay, sualforhnak chungah tel ve loin ti cu aa telmi an um tinak sak lo mei? Aa telmi an um tinak sak lo mei? Mah bantuk ah tel ve loin zeidah ti kan kham tuah. Vancung pennak kha he vancung ah na duhnak tlun bantukin zeidah ti leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cu ruangah Pa Pathian duhnak hi vanram kai maw si maw a pakhatnak ah vawlei ah theitlai. Vawlei ah van i a duhnak vialte kha tuah si ko lo mei? Vawlei ah tuah cungah vancung pennak cu lam pahnih na kal le kan ti lengmang mi. Motor in na rat lio ah khan inn in na ra, na right side in na ra i na kir tikah right side in left side nangmah na ratnak lei kam in cun left asina ka le cu right si na kir ṭhan lai. A tuah pian in kal. Cu ve bantuk cun van in vawlei ah Pathian dawtnak a ra i vawlei ah tlamtling cu um lai lo sihmanhsehlaw vawlei kan tuah bantuk vanram ah kan co lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ruangah cun Bawipa nih kan timi cu vancung pennak le thlarau theitlai cu aa pehtlai zungzal i thlarau theitlai cu vancung pennak nun kha vawlei cungah a tak in a tlung i Pa Pathian duhnak kha vancung ah tuah a si bantukin vawlei cungah tuah a sinak a langhtertu hmelchunnak caah Thiang Thlarau nih zumtu nunnak ah a theitlai a pekmi kha a si ee. Hallelujah, Bawipa min thangṭha ko seh. Cu ruangah nihin caan ah Pathian dawt tim cu kan nawl kan ngai lai. Zeitin a nawl kan ngai lai? Baibal chungah Bawipa bia nih tuah u tim kha kan tuah lai. Chim u tim kha kan chim lai. Tuah hlah u tim kha kan tuah lai lo. Chim hlah u tim kha kan chim lai lo. Cucu kan tuah lo ruang le kan chim lo ruang ah Pathian fa kan simi si lo. Pathian fa kan si ruang tu ah kan tuah dingmi kha si. Phundang in an fian ning ah ka pa nih a ka dawtmi cu ka tuah ruangah a ka dawtmi si lo. A ka dawt ruang tu ah zu din lo ding e ka chimmi si. Zu ka din lo tikah ka pa fa ka simi si lo. Ka pa fa ka si ruang tu ah ka pa nih zu din a ka duhter lomi tu khi si deuh. Cu ve bantuk cu Pathian fa kan sinak cu kanmah tuahmi si lo, a dihlak in Jesuh Khrih tuahpiakmi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih tuahpiaknak thawngin Pathian fa a simi Johan kuat khat ngan pathum he pakhatnak. Bawipa nih kan dawt ning hi ruat hmanh u. Kannih cu Pathian fa tiah kawh kan si. A si lawng hmanh si lo, a kawh lawng hmanh si lo, a si in kan si hrimhrim. Cu Pathian fa kan si cang caah vancung i pa duhnak kha vanmi hna nih chunzan i pa duhnak an tuah bantukin vancung khuami ka pa nangmah le keimah kan i hngilh karlak zongah a kan zohkhenhtu nih hi vawlei cungah amah pennak tlunter hna seh ti kan duh. Cu a pennak cu zeitin ah kan tlunter lai? Thlarau thei kan tlai hau. Next, please. Thlarau thei kan tlainak thawngin. Thlarau tei kan tlai lo ahcun Pathian pennak kha kan langhter kho lo. Vancung pennak cu cucaah cun hika zawn ah kan hmuhmi cu a si. Thiang Thlarau laksawng sakalome Thiang Thlarau laksawng le theitai hi a rian ṭuannak le umkal ning a dang hna. Thlarau laksawng le theitlai umkal ning a lang hna. Thlarau laksawng le thlarau theitlai umkal ning cu hitin si. Pakhatnak ah thlarau laksawng, the gift of God sakalome thlarau laksawng le thlarau theitlai a kal ning cu an i khat hna lo, an lo cio khe. Zei bantuk thei dah kan tlai le pakhatnak ah next ah vun tuah law pakhat pakhat a caan rau ca ka vun kal lai. Nan hmuh ko inn ah nan rel lai. Galati ngan panga A hme 22 in tanglei nan rel lai. Kha vialte tlai na tlai tik lawng ah khan si ko lo mei Pathian fa ka si ti kha ralṭha tein na chim kho lai. Kha vialte kha chia cun na tlai dih lai maw? Thingkung kan cin tiah tlai seh ti kan duh bantukin kan pa nih kan kham tikah la bochan awk tlakmi si hna seh, a pennak tlunter hna seh ti kha Bawipa nih kan duhmi a si. Cu tlai vialte kan tlai khawh nakhnga kan tlai hau. Kan tlai khawh nakhnga ti zei si pakhatnak ah khi kan hmuhmi cu thlarau laksawng cu zumtu nun nak ah zei si hmang in a lam phunphun in kha kan zapi te kan vun rel ta le voi khat in thlarau laksawng le thlarau theitlai ai dan dan nan fian khawh nakhnga. Thlarau laksawng cu zumhnak, zumtu nunnak hmangin a lam phunphun in Pathian ṭhawnnak nih rian a ṭuanmi kha a si i thlarau theitlai cu Jesuh Khrih ziaza le nuncan zumtu nunnak chungin a langmi kha a si. Bawipa min thangṭha ko seh. An i dandan nan theithiam ko lo mei? Thlarau theitlai, thlarau laksawng cu zumtu nunnak mang i Pathian ṭhawnnak a langmi kha a si i thlarau theitlai cu zumtu nunnak chung i Jesuh Khrih nuncan ziaza a langmi kha a si. Jesuh Khrih nuncan ziaza kha kan nitin nunnak a lang seh ti kha Bawipa nih duhmi a si. Cu nuncan ziaza tlai cu tlai hna seh ti duh. Kan tlai khawh nakhnga ding caah a tlai pawl kha kan vun theih hau. Zei bantuk dah kan tlai lai? Cucaah kan Laimi cu nihin chan ah thlarau thei na tlai lai kan ti lengmang kan tlai kho lo. A dangmi bia cu hitin sem. Thlarau thei cu direct in tlai khawh a si lo. A dihlak in a dihlak direct in tlai khawh ci si lo. Process in kal duh sa ten. Na ṭhang lai, na ṭai lai, ngakchia kha voi takhat lo piin suklo me puitling ah chuah lo bantukin thingkung kha voi takhat lo bia tlai tlai lo pum khat pum hnih pum thum a duhsa tlai bantukin kan nunnak ah duhsa te a tlai mi si. Cu a tlaimi nun mi nih an hmuh tik lawnglawng ah vawlei ah hin Pathian a ṭha tiah mi nih an ti khawh te lai. Nangmah le keimah nunnak hmang in cu sula Laimi cu hallelujah Bawipa ṭha kan ti amen kan chuak i zeidah a si hnga kan ti. A ṭha timi emotional lawng ah nan lawm mi a phi a chuak ding mi mi nih hmuh ding mi reflection kha um ti lo cu. Reflection kha kan lawm khawh na hnga ting ca pakhatnak ah next please. Thlarau theitlai vialte kan kan theih khawh nakhnga pakhatnak ah Galati nga kan zoh tikah thlarau theitlai le vancung pennak thlarau theitlai cu pakhatnak ah zei a si? Kan zapi nih thang tein Hallelujah. Cucaah vancung khuami kan phan i zei bantuk nun dah na tlai hna seh ti kan duh? Ngei hna seh ti kan duh? Dawtnak na pawng mi kha van chim. Zeituk hmanh in thlarau laksawng ngah law dawtnak na ngeih lo ahcun pokplawng a si. Come on. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Thawngzam nih phuah chawmmi si lo Korin kuat khatnak a ngan 13. Sumsel zei bantuk hmanh in dawtnak ngei loin thlarau holh phunphun zong na holh ko lai, holh thei lo zong na holh ko lai, thil tampi zong na tuah ko lai. Sihmanhsehlaw dawtnak na ngei lo ahcun pakpalawng si ti. Zeicahtiah Pathian nih pekmi tlai na nun a lang rih lo. Cucaah thlarau laksawng kan tlincomi vialte cu dawtnak hrambunh in kan hman dingmi kha a si. Nihin chan ah dawtnak tel loin kan tuahmi paohpaoh kha poplawng si. Dawtnak chungah Khrih chungah pakhatnak ah Khrihfa kan si cang caah kan nunnak zeidah kan neih hau? Dawtnak. Okay. Dawtnak cu zeidah si? Dawtnak cu zeitin a rian ṭuan? Okay. Dawtnak kha a function nan nan thiam lo cu mi dawt nan thiam lai lo. Mi ka daw bal timi kut hler hna usih zaangfah tein nan umnak mi daw ba mi come on come on come on pheh lo tein mi ka dawt bal timi a che ye a yet ta khuat phun kha si lo ma. Okay, kut kha se kan chiah hna lai Bawipa chuan pe hna seh. Asilole mi nih a ka dawt tiah thei bal mi kha mi nih a ka dawt tiah thei bal mi yes. Ke question kan hal hna lai. Tuzan cu a herh ahcun Paul zong kha lamkaltu ngan 21 ah zan khuadei thla cam thawngṭha a chim hna i pakhat pa cu kutka thlalang ong ah thu i a tlai thi te. Nan nih cun nan van thai thlalang ong ah nan thu lo. Okay, good. Le zeidah si ti si ahcun kha pakhatnak ah mi nih a ka dawt ti kha zeitindah nan hngalh? Tuahsernak in kha tu ah ne new couple ah, very fresh new couple ah, kan i neihchun mi na ma mi mi na le a thong kut beng piak tawn hau si kan hnu zarh te lawng kha si hallelujah Bawipa min thangṭhat seh kha. Dawtnak cu tangval nungak pawl kha cu chim rih hlah u. Nan chim i kha a rawk ṭhan e nan ka ti ṭhan ko lai. Siapa nih ti cang kha. Saka mei nungak ngei hlah u, tlangval ngei hlah u, hrawh cang an ti hna kha. Le nupi lawng ngei an ti hna, nupi na ngei te na ngei te lai ti nak. Ke dawtnak dawtnak kha mi hna nih ah thong nih ka dawt ti kha zeitin nan hngalh? Thil nan tuahpiak nakin aa thong nih tah zeitin na dawtnak kha na langhter? Tuahsernak in. Good. Okay, good. A chim bantuk na tuah ti. Nangmah nih chim bantuk ka tuah. Wow, ṭha tuk ti. Kei cu ka chim bantuk ka tuah lo caan um ka darling cungah. Zeidah ti? Ka dawt ra cang. Te. E ka ra cang ka te ka ṭhu rih ko. Ka kal rih lo. Ka chim bantuk ka tuah ko lo aa thong sin ah nun cawn hau. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ra law kan ei cang lai ti. Elo ka ra cang e ka ti mah le computer ka ca ka ṭial rih ko. Ka tuah lo. Zo dawtnak kan chim hna lai. Dawtnak hi zeitluk hmanh i ngei law a ka dawt tiah mi nih an hngalh khawhnak mi cu dawtnak nih ke pahnih ngei. Mah ke pahnih kha a function rian a ṭuan lo ahcun dawtnak kha sullam nei lo. Pakhatnak ah dawtnak i a ke khat lei cu a si theihthiamnak si. Cucaah dawtnak ka ngeih ti lengmang lo mi na theithiam hna lo cun na daw hna lo. Rian a ṭuan ti lai lo. A ka dawt ti zong an thei lai lo. A ruah zong an ruah lai lo. An ruah hmanh ah he mah pa a dawt cu na dawt te hi na zei dawt an ti lai. Cucaah kan dawt hna cu zei kan tuah lai? Understanding. Cu ruangah Pathian nih a kan dawt ti kan chim khawhnak cu hi ka fale vialte hna hi sualnak nih uk hna cang caah an ting kho lo i misual an si, khamh an herh ti kha a kan theihthiam. Kan sual rualrual in thihnak sual kan hlaw lo. Sual ngaichihnak kan kir khawh nakhnga ding ca theihthiamnak in a kan bawh peng. Hallelujah, Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah dawtnak ke khatnak cu zei a si? Theihthiamnak. Cucaah na nu, na pa, na hawi, na kawm kha zei a si? Thlarau thei dawtnak kan neih ahcun kan theihthiam hna hau. Na dawt ahcun na thei aw pakhat nih an ti ti a zia si nih cu chim ding si ko ti na theihthiam cu buaipi ding um ti lo. A zia si ti na theih ko mi kha dakaw na aipuan hnawh cu he tiah. Cu tikah na aipuan na sivang ka zia te hi ka rem lo eh na ti pa fawn. A zia si ti na theih fawn. Na theihthiam lo te nangmah na buai cang. Cungah dawtnak timi cu pakhatnak ah theihthiamnak, pahnihnak ke hnihnak cu a si theihthiam lawng sa lo. Zeitluk hmanh mi kha theithiam lo, na ngaihthiam lo cu pokplawng si. Cu ruangah cun dawtnak timi thlarau theitlai cu zei na rian a ṭuan? Theihthiamnak, ngaihthiamnak. Hallelujah. Na theihthiam mi kha zeidah na tuah lai? Na theih cang caah na ngaihthiam lai. Na theihthiam lai, na ngaihthiam lai, a result ah a ka dawt timi phi hmuh cang. Cu ruangah Bawipa Pathian nih san kan tlai lo zia kha a hngalh caah zan khuadei in ih lo rian kan ṭuan zongah zingpit te kan thawh zongah an pawcawmnak ding caah an hmu ko lo ti a kan theithiam caah zan kan ih kal ah kan herhmi vialte a kan pek dih. Kan sualnak vialte kan ngaithiam. Cungah Salm 103 chungah David siangpahrang pa nih zeidah ti? Zeidah Salm 103 chungah ka sualnak vialte kha a ka ngaithiam i ka zawtnak vialte kha a ka damter. Hallelujah, Bawipa min thangṭha ko seh. Kan Pathian nih a kan theihthiam, a kan ngaihthiam. Cucu dawtnak thei. Nihin caan ah cucaah Pathian fale hna cu duh paohpaoh i Bawipa ṭha ti au salo. Bawipa a ṭhatnak na nun ummi kha a tlai hau. Zeitin na tlai te lai? Cu ruang nu le pa hna zoh law Laimi Khrihfabu i dawtnak a kih khawh ning hi khuaruahhar si. An i si peng hna anmah duh ning si lo ahcun mipi duh ning kal ding si an ti peng. Kan chimh hna lai, democracy leadership cu Satan nih a hmanmi leadership si. Genesis biathlam tiangah zeitik hmanh democracy leadership bal lo. Democracy leadership cu politic a ṭha cem si vawlei uknak ah. Zeicahtiah ṭhat ti ahcun Muslim, Buddhist, Khrihfa kan i cawh dih zapi duhmi kal kha politic a ṭha cem a si. Democracy the best leadership in politics. But the worst leadership in church. Church leadership. Democracy leadership cu Satan nih a hman ruang a hman a hman bik mi a si. Cungah Laimi chat zei ruang dah dam lo? Democracy nan kal caah a si. Pathian bia nan kal lo. Mipi duh ning in nan kal lengmang caah dawtnak zong nan tlai lo. Zeidah nan tlai? Satan ta sami huatnak nan tlai. Nan mui te huat nan tlai tuk cang. Zeitin nan tlai keimah nih si lo nanmah nanmah nan hmuh tikah e pa bawipa ra khi huat a tlai ning khi na ti cang. Nu bawi nu ra khi e a tlai dan khi ni tlabang cu a sen si nan ti cang. A bia cerh ding um lo, a tlai chia tuk nan ti, a thor in thor nan ti. He ten nan nun a tlai ṭhalo long te nan ṭha. Zei ruangah nan hram leadership e ṭha lo cu. Starvangka le Sundays ni ka ra lengmang. Sundays cu crusade ka tuah bal lo. Zan thum te lawng thawngṭha ka chim. Starvangka cu crusade ka tuah. He tiah kan non nok hna, keimah zong kai palh, anmah zong an i palh, kan i su lengmang hna ni hin ni tiang hi kan i daw ṭhiamṭhiam. Aa tong lo ding kan i tong peng, aa chawn lo ding kan i chawn peng. Zei ruangah Jesuh Khrih a ṭhat tuk ca vailam tahnak kha Bible a um cu. Pharaoh le Herod kha an i rem lo te. A Pilate le Herod kha an i rem lo te. Cu tikah cun Jesuh Khrih kha an tlaih. A sual biaceih ding si an ti, Herod sin an kalpi. Herod nih zo zo i Luke cakuat ah khan zo lo nan hmuh lai. Herod nih zo zo i now keimah nih ka ceih ding sual sualnak ka hmu lo. Ho nih dah ti? Pilate nih va ceih seh ti. Pilate nih zo i chek chek i a sualnak hmun no keimah ceih ding si lo, ka kut cungah pei thi sen ne nan ka timi Herod nih va ceih seh ti. Herod sinah Jesuh kan kuat than. Herod nih no Pilate nih ceih seh ti than. Pilate kuat than. A dongnak Luke cakuat nih zei ti? Jesuh Khrih kha Herod le Pilate karlak ah a kal lengmang caah aa ralmi Herod le Pilate kha hawikom an i cang e ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kutbeng Bawipa thangṭhat hna usih. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh. Khrih Jesuh a bawinak hmun paoh ah siangpahrang zong an lungthin a nem. Ral vialte teinak ah ṭha bikmi cu nuclear bom si lo, dawtnak a si. Zei ruang dah Herod le Pilate an i ton khawh ti ahcun Jesuh Khrih dawtnak Pathian nih khan hmunhma a lak caah a si. Tuzan chan ah democracy leadership cu chungkhar ca zong ah ṭha lo. Pathian bia ning kan kal hau. Cu rak Khrihfabu democracy leadership cu zoh hmanh law dawtnak nan tlai ti lai lo. Zei ruangah nan hi cu zapi duhnak nan ti peng. Pakhat pa khual Pathian min hman tukmi a ra cang. Nan Khrihfabu he Bawipa nih bia ka pek tete ka khan lai. Khrihfa upa sin a ca vun kuat chairman nih Khrihfa upa nih ka ra lai ti meeting kan ṭhu kho ta lai maw? Thaizing tlun a duh fawn cang. Tuzan ah nan ṭhu rih hoi lo. Mah cu kut hlengnak in si ko seh nan ti. Na background nan vun zoh zeidah si B ai tel maw? A cheukhat nih a tit ai tel maw? A cheukhat nih a ruh ai tel maw? Nan hei zoh hna i vote te nan vun lak i hiti tuahmi kha nan tam pah ahcun a ruh nan tam pah ahcun a ruh cu tung te mi si cu nan theihthiam ko lai ti. A ruh cu te dirmi si nan theihthiam ko lai ti. Hi bantuk tuam khi ruh si cu a ruh duhmi kha nan tam ahcun zeidah nan ti? Kut hlengnak in mah pa kha nun thianhlimnak chim te cun kan rem phun si lo. A thawngṭha chimmi YouTube ah ka ngai i ka rem bak lo nan hei ti cu. Denmark ah khin chat pakhat um cu an chat ah ka va kal lio si, pum in ka kal lio si lo nak hin thawngṭha chim an ka pek. Thawngṭha ka chim ka pakhat pa nih caan rak hal hna ah crusade tuah ding si. A Denmark chat zong ka chim lai lo, chat pakhat te a si. Crusade tuah ding na tim ho dah kan au lai te sia pathum an chuah hna. Mah kha ka duh duh lo ti khan a lengmang na dong ka khan pahnih an tang. Le pakhat pa kha keimah ai kom ngaimi ka theih ngaimi si. Mah pa kha au ding a duh le duh lo kha na ceih lengmang hna i a dong na na sia thong hi ruahnak har tu usih. Kan sung phiat kho ti lo an rak ti rua. Le keimah khan rai ruahnak an ka hal. Nan ka halmi in chim hna ning law nan duh lai maw ka te. Kan duh bak ko lai an te. Zei le zeidah ho le ho dah amah le amah hi mi hi kan duh cheu nih mi hi an duh lo zei nan duh lo ma cu kan duh lo kan duh lo ti khan chim a ma kong ma cum chim khe ka pa le nan chim ning hi kan ngai hna hi keimah nih pakhat te bia kan hal kho hna lai maw te hal kho hal kho hal kho. Mah pa hi kan duh lo kan duh lo nan ti lengmang hi amah nih tah nanmah hi an duh hna maw? Kan uar lo nan ti lengmang amah nih tah an uar hna maw? Nan Khrihfabu barawh te si ko lo mei tenglam le bang lang voi khat an den dih hna le tom tuk mi. Mah nih cun mah pa ka duh lo nan ti nan ningzak lo ma? Anih hi minung a thong thong nih an a zaza nih an au mi si nan thei lo maw? Nan bu i minung sawm ni sawm ah zakhat te hna i a ra le ma duh e duh lo nan ti zo. Mah hngal lo nan si. Nan ningzak lo maw? Zo lo kan duh duh lo ti hlah o. Pathian nih mah pahnih lakah Bawipa ho dah na kan pek ti hal u. Nanmah duh ning in nan kal chung paohpaoh cu Pathian mi nan sin an phan lai lo. Nanmah bantuk zading sa ei zai tam chiahru Thiang Thlarau kong ma chim lo. Hallelujah ti hmanh ah au huam lomi. Kan ruah ning ah hin kan bu hi a kal ning a rawk e. Hei ti hrawng phun khan nan tan ra lengmang ko lai cu. Kan Laimi cu nunphung in kalmi kan si i kan fale kan auh hna cu an rok dih ko lai. Hei ti hrawng. Sia cu an rawh lo nak zeitin ah kan tuah lai. Kan thei lo fam cu timi pawl kha. Camania pakhat para cu Laimi ah an bochan takmi kha ra i kan uar tuk ve. Ka ngaih kan fale an tlau tuk cang te. Oh, te chim lengmang an tlau dih hi ning cu nan tlau ter dih hna ti ka cu fa ka ngei rih lo i ka ha long lang. Fa ngei ve ding la cu ka sal bo ve lai. Nan fale nan tlau ter hna, nan tlau ter an tlau an rok dih cang ti. Mah bak cu sia, mah bak cu sia, mah bak cu sia, mah bak cu sia an ti dih. Le sia bi hal ngah lai maw te thli ten an theih ahcun an theih sual ahcun an sopo sual lai ka ti amah lawng in. Sia tuchun hin na chim kha ka uar bak. Laimi nan tlau dih cang, nan tlau dih cang, Pathian zong nan hngal lo, miphun zong nan hngal lo na kan ti ka uar kho tuk. A si ahcun kan tlau timi hi nangmah lawng nih na thei lo, kan theih dih. Sia na si ca kan hal lai. Tlau na duh lo tuk caah. Kan tlau lo nak ding ca zeidah kan tuah lai? Zeitindah kan tuah lai kan tlau lai lo? Ti le ka thei ve lo eh ti cu. Nanmah kai um han nan thei lo. Mah cu kan pale pa nih an uar khawh ding cu a rat lio a chimmi kha ka uar phun bak si an hei ti cu. Zotuah Laimi nih nan uarmi cu a phi chuak lawngmi lawngte nan uar. Kan nan tuah i a phi chuak lomi lawngte nan uar. Zeicahtiah thlarau thei pe nan tlai lo cu kan tlai lo cu. A phi chuakmi kawl hna usih. Pakhat pa nih a ti hoi cu thla hi nan cam tuk nan cam duk thla nan cam zong nan nun lai lo cam ti hlah u thla cam zong te thla cam lomi paoh nih ka uar bak nei ti cu. Nu bu rawl ul zong hi a tam tuk a ti ka ti cang eh anmah anmah kha Facebook an share a that ning hi ngai tuah an ti ka ngaih ve ciammam cu zeihmanh si lo tha nan cam tuk ti khi si. Kan u ka tuan kuai kan upa America um mi a rak uar ngai ve zei caan su si lei lengmang ca thlacam a huam lo i a rak uar tuk ve. Sia thong a ka ti cu ka naupa amah hi ka uar cem ko lai mi ahcun ti zei ruang dah na uar ka ti cu ngai tuah hi a that khawh ning hi Laimi cu maw thla kan cam an ti an nun hi ai dawh lo tuk ei ti ve cu amah nun khi zei pi pa khi um ve lo cu Zeiti me that te ka vun a vun ka click pia ka vun ngai ciammam cu thla nan cam tuk thla nan cam lengmang i zeihmanh nan si lo ti ka u kan hal tuah lai ti ti nung nung in thla nan cam tuk a timi cu a zei cu me thazang cu na lak a zei men that hnem thla nan cam tuk a ti ruangah nan chungkhar lai thleng maw na business a tha maw na nun nai thla a phi um lomi pe na uar cu Zo kan chim lai Pathian bia nih cu thla nan cam tuk ti um lo a tlawm tuk mi lo a zong zal i thla cam u ti Bawipa min thang tha ko seh Bawipa min thang tha ko seh Hallelujah Laimi kan pale cheukhat cu Jesuh ah na rel i nubu thlacam zong ngolter dih an timh hna ni 40 rawl ulh zong ngolter dih an timh hna ni thum ngol ngolter dih an timh hna Zei ruang dah democracy an uar tuk caah Pathian nih a chawn ti hna lo. Stavan kai ummi vialte Khrihfabu hna, Khrihfabu nan dermi kha Khrihfabu an si, Khalifabu ti zong kha zoh u. Zeicahtiah democracy zapi duh ning in Laimi kan kal chung paoh cu kan lih hrawkhrol lawng te si lai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu timi cu democracy kal ding sor zei na kal lai theocracy. Theo is God. God will be the head of the church. Pathian kha Khrihfabu lu si hau. Amah aw a theimi hna nih Khrihfabu an hruai hau. Hallelujah Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ruangah lamkaltu ngan paruk chungah zeidah ti Khrihfabu ah hruaitu Khrihfa upa an thim hna tikah lamkaltu Peter le Johan le phuai nih zeidah an ti hna? Kannih cu kan caan hi a dih um lak i thawngṭha chimnak le thlacamnak kan hmang dih lai caah Khrihfabu management a tuah dingmi a zohkhenh dingmi Khrihfa upa minung pazeizah si? Pa sarih in thim hna u. Pakhatnak ah fimnak in an khat lai, pahnihnak ah Thiang Thlarau in an khat lai. Cu ruangah Thiang Thlarau in khatmi hodah an thim? Philip. Thiang Thlarau khatmi hodah an thim? Stephen. Thiang Thlarau khat kan i Laimi upa cu zeidah si? Thiang Thlarau in khatmi nan thim hna lo. Zeidah nan thim hna? A holh tam cemmi, a zai tam cemmi, mi vialte complain khomi. He tiah zai paohpaoh ah sakalo mei thlarau tla ti na chai ai lawm mi. Cu ruangah Laimi Khrihfa pawl cu Khrihfa nan si lo Khrihfa. Kan hawipa nih cun ti Church of ngachau ngachau nan thei maw ngacar. Nau le pawl ngacar nan thei maw? Dry fish. Dry fish ngacar cu nga khi nga nan sio bal lo no we pawl. Yes, kei zong nga sio ka thiam tuk. Voi khat America ka sio i 40 ka tlai. Mi nih an ei dih. Le le si ti si ahcun nga khi na sio sa lo mei. Vok na von sio i a nun lio ah seh a mit a chinh lai. Celh lo. Cak lo mei. A vun thi a thi ka zong a mit chin. Tlawmpal ni a vun pho mei a vun em lo a vun car pa ah khin a mit duhsa te au cang. Cu cu nga sa lawng ei hlah mu a sining zong zoh pau. Norway cu nga le tam fawn, salmon le thaw fawn. A mit kha car de deuh, duhsa kau de deuh. A car de deuh, au de deuh, car de deuh, au deuh, dong na cu te bak au lai i. Sik lo mei, va tong lo a thi cu. Laimi Khrihfabu hi a tampi cu ngachau he kan i lo. Atu hei online hrawng a ngaimi nih cun zeipi pa thlarau bia thei lo cu comment tampi an ṭial cang lai. An ning hngal ning hen ka ti lai cu ka ning a hngal lai ta nangmah zeihmanh thei lomi thlarau ram ah man pe na ning hngal cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. A cheukhat nih ka rem phun si lo e, ka rem hlah. Pathian nih a rem i bia ka chim caah hin na ka rem rem lo kha biapi si lo. Nangmah nih na ka rem te tiang tikin ka bawh ahcun hell ah ka tla cang lai. Nangmah nih rem tiang ka bawh lai lo. Bawipa biatak ka chim lengmang ko lai. Nin chan ah zei a si ti si ahcun nga chau. Lenglei nan mit au. Democracy te cu nan hman i zapi duhnak in nan ti lengmang i chau man a chau sal sal special chau. Ca sawh salo. Cu ruangah cu kan nunnak ah zo Islam ka hrawng mi kan nu le kan pa vialte hna Pathian rian tuan hi duh tuk hlah u. Pathian rian tuan duh tuk hi Pathian he i hlatnak seh. Pathian hi nangman rian tuan piak hau lo. Amah tu nih kan rian a tuan thi thei hna seh. Nifatin kan rian a tuan. Zeitindah na tuan lai? Lamkaltu hna kha Jesuh nih ti hna. Thihnak a thawh ṭhan hnu ah Jerusalem in chuak in kal hlah u te. Pathian rian ṭuan awlh hna lo. Zei ruang ah awlh hna lo? Anmah minung sinak i cawl a duh lo. Cu ruangah ka pa sinah ka kal lai i nanmah caah bawmtu Thiang Thlarau ka pa ka hal lai i Thiang Thlarau nan cung a tlun i ṭhawnnak nan khat ti lawng ka tette nan si lai ti Bawipa min ṭha ko seh. Cu ruangah lamkaltu ngan paruk ah Stephen hna, nincan ah Philip hna, lamkaltu Khrihfa upa pasarih an thim hna cu Thiang Thlarau an khat hnu an thim hna si. Cu ruangah Khrihfa hmasa hna i doctrine cu democracy si lo, theocracy si. Pathian nih hruaimi Khrihfabu si. A si ahcun siah thawng Pathian nih Pathian nih kan ti lai i Thlarau nih ka chim ti ma kan kal lai no a si lo. Pathian nih hruainak ningcang Baibal ah ṭial dih. Cu ruangah Khrihfa upa nih Khrihfabu hruai phung a si lo. Pastor nih a hruai ding si. Cucu theocracy leadership si. Democracy leadership a tampi ahcun Khrihfa upa Bible hmanh zarkhat a voi khat a rel lomi Facebook ahcun zan khuadei thumi mah dikhin Khrihfa u bu nan hei huai cu. Cucaah pei nga cho hmanh a special chau kan timi cu cu. A lenglei dan dit au khawh ve ning zarhpani ah sut he ṭaih he nan rai nan lo ngai ve cu keimah bantuk te khin. Keimah zong a lenglei zaw cu ka lo ngai cu ka chunglei hna zeidah lawh lai ti sit hau ve cu. Cu ruangah cun kei cu zei thil ka tuah lai paohpaoh ah Pathian nih duh maw ti ka hal hmasa ve. Pathian nih a duh lo dingmi a si si ahcun ka fian hlan lo paoh cu ka tuah ngam lo. Cutin si tikah zia sia cun ong min maw? Yes, ka ong min mi ka ong min lo mi zong um. Zeicahtiah ka ran tuk lio cu ka ong min lo. Bawipa ka hngah lio cu ka ong min lengmang ko. Keimah te ka fim tuk ahcun ka mual a pho. Bawipa a fimnak ka bochan thiam ahcun Pathian sunpan a lang. Ka tha dam. Tha dam. Cungah Khrihfabu ah thazaang pek kan duh hna. Nanmah te cu nan re thei tuk, nan celh ti lo hi. Nan Khrihfabu kong nan lungre thei tuk hi. Nan buai tuk hna hi. Nan zan hmanh nan it kho ti lo hi. Zeiruang dah nan thluak nan rinh caah a si. Na thluak kha na nupi le na fa hmanh ṭha te a hruai kho hna lo kha maw? Mah pin in nan Khrihfabu hruai na hei ti ve na ral ṭhat khawh ning cu. Cu ruangah Khrihfabu cu Khrih ta a si. Amah nih a hruai lo cu hohmanh a hruai khawh a si lo. Na thaba tuk cang i din cang. Cu ruangah Matthai 11 nak ah a me 28 maw re theimi le thilrit mi vialte hna ka sinah ra u. Ka thil kha i hrawm u a zang. Ka thil kha kan pek hna lai i a ritmi nanmah thil ka keimi nih ka phorh lai te. Bawipa nih an dawt tuk so. An dawt tuk caah hngal lo le thilrit le buai in nun ding na Bawipa nih an siang lo. Zalong luat seh law thil zang seh ti Bawipa nih duh hna. Khrihfabu hna Bawipa nih an dawt hna. Nanmah te cawlnak amah nih cawlpi hna seh. Amah nih nan thilri in hrawm hna in phawrhpiak hna seh. Cucu dah dawtnak kan ti lengmang mi si. Cu ruangah thlarau ram ah kan kal han tikah Bawipa nih kan dawtnak in theihthiam ngaihthiamnak kan kal khawh ding kha Bawipa nih duh mi si. Democracy Khrihfabu nan kal cu zat i ngaichih law Khrihfabu rem u Laimi chat nan rem hlan chung paohpaoh America mi zong Europe zong khuaika hmun hman democracy nan kal chung paoh zeitik hmanh ah Pathian biatak Khrihfabu chung am lai lo. Baibal chungah nan duah cen i sin pathlam tiang rak kau u law hi bak hi democracy ning in an kal i theocracy si lo timi nan ka piah khawh i mi zapi duh nih an kal mi deh khat nan ka hmuh piak ahcun keimah zong ka zulh ve lai. Deh khat zong nan hmu lai lo. Democracy a kalmi cu phun khat lawng kan hmuh hna. Khoi ka dah kan hmuh hna? Moses nih Egypt ram in a chuahpi hna lio ah khan Bawipa nih Moses a chawnh i a lehkhan lomi pawl nih khan hruaitu an i thim i zapi duhnak i Egypt a kir ṭhan na timh. Makha democracy a si. Democracy Egypt ah zapi duh in kan kir lai an ti. Sihmanhsehlaw zei dah ti? Moses nih a donghnak bia tu zan ah kan chairman nu nih kan rel piak sak lo Joshua nih challenge than rih hna. Tu chun ah nan biak ding mi kha i thiam u. Kei le ka chungkhar cu Pathian kan kamh mi lei ah khan kan Pathian lawng kan biak lai hmai ah kan nawl lai. Bawipa min thang ṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah democracy nih cu Pathian duhnak lei vision ah kalpi hna lo, mipi duhnak lei Egypt lei a panhpi hna. Cu ruangah kan ram ah kan ram ah zei ruangah thlarau thei kan tlai kho lo, kan pa thinlung kan hngalh kho lo ti ahcun Pathian thinlung uknak kha Khrihfabu chungah um lo, chungkhar ah um lo, kan biakinn ah um lo, mipi duhnak le a holh kho le a rel kho uknak kha um caah khan kan Khrihfabu a zaw lengmang. Kan Khrihfabu a zawt lawng si lo, cu ruang kan chungkhar zong a zaw dih cang. Pa le nu le fa zong hmun khat te kan i chawn kho ti hna lo. Zeicahtiah Khrihfabu i problem nih effect a kan tuah dih. Kan nunnak vialte kan tong dih hna. Ai daw dingmi unau zong kan i chawn kho hna lo. Zeicahtiah Pathian i huatnak si lo dawtnak si. Zeidah dawtnak a lang kho lo. Pathian lam kan i palh caah a si. Cucaah cun kar than hna usih. Chan ngan pi sumi America zong kal le ka chim lengmang. Ni ni teng lehkhan na har lai nain an thlen lo ahcun CBC USA zong saupi kal lai lo. Asinain leadership ṭha te nga hngal lo, ka study ka tuah le zei ban tuah le kal timi ka thei lo. Local in tampi ai dangmi dom kho men. Sihmanhsehlaw nihin chan ah Laimi nih kan bochan ciami NCCF i ummi Khrihfabu pawl zong nan leadership nan thlen hlan chung paohpaoh zeitak thlarau biatak nan pemh lai lo. Huatmi le duhmi nan nei peng ko lai. Pathian duh ning in nan kal ahcun tu chun ah na daw kho lo hmanh ah thaizing ah dawt kho ding Bawipa nih an bawmh peng lai. Nihin ah nai palh hmanh ah thaizing ah lam ṭha hmuh ding in Thiang Thlarau nih an bawmh lai. Zei ruang dah Johan 14 16 chungah 26 chungah Thiang Thlarau cu nan cung a tun tikah amah nih cun nan hngalh khawh lomi le nan theih khawh lomi kha an cawnpiak hna lai i biatak an hruai hna lai, biatak nih cun luatnak an pek hna lai ti Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah. Pathian hi nangmah le keimah nakin dakaw luat hna seh ti a kan duhpiak deuh tu si cu. Cucaah dawtnak thei kan tlai khawh nakhnga thlarau tihin caan ah zei he kan neih hau? Thlarau ah hawikomhnak kan neih peng hau. Cucaah Pathian cu dawtnak a si ti lawng a za ti lo, dawtnak kha kanmah kha a tlai ve hna seh ti Bawipa nih kan duh. Cu dawtnak kan tlai ahcun theihthiamnak le ngaihthiamnak he dawtnak kha kan phorh hau. Kan kal hlanpi ahcun vawleipi nih kan hmuh khawh lai. Vawleipi nih kan hmuh khawh lai. Pahnihnak ah zei a si? Lawmhnak. Pathian nih a kan pekmi thlarau theitlai cu kannih tin nun hi i nuam hna seh ti Pathian hi duh lo. I lawm hna seh ti Bawipa nih kan duh piakmi si. Nuamnak le lawmhnak cu ai lo lo. Mino vialte hna mah hi na no lio te na thleidan ahcun atui kum 12 sami kum 18 na si ahcun puitling bak an ai chuah ko lai. Nuamnak na duh tuk ahcun na rawk lai. Cu ruangah Roma ngan 14 a hme 17nak vancung pennak cu ei menmen le din menmen kha a si lo. Thiang Thlarau pekmi dinfelnak, daihnak le lawmhnak kha an si ti. Hallelujah, Bawipa min thangṭha ko seh. Lawmhnak le nuamnak an i lo lo dan cu kum fatin ka chim ka nawl ṭhan rih lai. Mino pawl thangṭhat caah nuamnak cu Satan nih a hmanmi si. Lawmhnak cu Thiang Thlarau nih pekmi si. Nuamnak cu nangmah tuahmi cungah base a tuah aa hngatchanmi si i lawmhnak cu Pathian nih tuahpiakmi cungah aa hngatchanmi si. Pathumnak ah lawmh nuamnak cu lenglei he aa pehtlaimi si i lawmhnak cu chunglei he aa pehtlaimi si. Cu ruangah tahchunhnak ah zoh law zu na din sak lo meh zu ding balmi si lo le sek tuah dingah Satan nih nungak tlangval pawl an tukforh cang hna. Nan hmuh tikah tlangval pakhat nungak hmang in cu tikah cun sek nan tuah, nupa sualnak nan tuah, nan control kho ti lo i nan tuah tikah cun nan nuam ngai lai. Nan tuah hlan hna cun nuam nan duh tuk sak lo mei. Nan vun tuah tikah di ahcun, oh my God, Nu le bang cu ka virgin tlau cang an ti. A tlau lai ta kawl awk zong ṭha ti lo cu a rawh ahcun lak awk um ti lo. Cungah Bible nih na virginity kha thianghlim tein a chiah lai. Bawipa nih sex zong hi a caan a phak tikah tuah dingah chiahmi a si. A caan a phak hlan ah na tuah ahcun a tlau lai. Na kawl zong ah na hmu ti lai lo. Cu ruangah mino vialte hna i ralring u. Nuamhnak na duh paohpaoh ahcun Pathian he naa hlat peng lai. Lawmhnak tu hi a hmunmi a si. Nuamhnak cu chikkhat te a rawk ṭhan lengmang. Tahchunhnak ah sek na tuah, zu na ding, nai nuam tuk a dih in thaizing na ngaihchia ṭhan lai. Sihmanhsehlaw lawmhnak cu tangka na ngei lo, catang camapuai na phit zong na sung ko nain na chungah khan zeidah cang? Thiang Thlarau nih khan ka fa a pawi lo hi keimah teinak kan pek lai timi ruahchannak thazaang an pek caah khan naa lawm peng. Na zawt zongah nai lawm, zeicahtiah zawtnak hi zungzal ka cungah um lai lo, thaizing ah Bawipa ka damter hrim lai timi kha nai ruahchan caah lawmnak in a khat. Hallelujah. Cungah hlaphuahtu nih zeidah ti? Lawmnak thlam ka lung chungah um, Jesuh ceunak caah. Hallelujah. Lawmnak thlam khoi ka um, kan zapi tein kan lung chungah ho thawng in Jesuh Khrih ceunak. Cucu thlarau theitlai nih cun nifatin i lawmmi si hna seh ti duh a si. Sihmanhsehlaw nuamnak cu zeitin nan sak lai? Ti a si ahcun kan sak piak hna lai. Nuamnak thlam ka thluak chungah um. Zu ka din khawh caah khaini zong bawm thum ka hmawm chih. Mi kong zong ka cei kho ti kha si. Mah vialte kha nuamnak na na thei thiam ko lo mei. Nuamnak a fiang ko lo mei. Thlarau te cu ca mino hna nuamnak nan duh tuk ahcun ti nuamnak a duh tuk mi zeitik hmanh thangcho bal lo. Nan nih nan nih kan nih cu Bawipa nih kan dawt tuk i nuam i chikkhat a rawk mi phun ah kan siang lo zungzal in i lawm ding a Bawipa nih kan duh. Cu ruangah kan nih worship kan tuah tikah kan chim hna lai. Praise and worship kan tuah tikah voi takhat lo Pathian lawmhter i tim hlah na lawmhter kho lai lo. Praise and worship nih cun na thinlung a lawmhter ta hau. Nangmah thinlung a tong lomi hla paoh nih Pathian thinlung a tong lo. Cu ruangah cun na thinlung chungah worship na tuahmi khan na nun a ei dih tikah khan zei na cang? Nai lawm i nai lawm caah donkhantu atmosphere kha a um ti lo tikah Pathian thinlung a va tong cu. Pathian thinlung a tong tiah Pathian ai lawmhnak kha the joy of the Lord is our strength. Bawipa ai lawmhnak kan thazaang ai cang. Cu ruangah cun nihin tiin kan nunnak ah hla na sakmi vialte a phung men sa hlah, na nun a thlen hlan lo hla kha sa peng. Ka cu tuang thla ka cam i ka cam colh lo. Ka nun a free hlan chung vialte worship ka tuah ta. Hla ka sa ka vak cu zong ka nan ka hmu ko lai zo worship ka dir sawsawh lo cu. Ka vak i ka nunnak vialte i donkhantu traffic vialte, atmosphere ṭha lomi vialte, pawngkam i ka ṭemṭawnmi vialte a tlau hlan chung paohpaoh Pathian sin ah thla ka cam lo. Ka cam zong ka ka lawng nih chim ka thinlung phan lo. Cu ruang ka thinlung a phak khawh nak hnga ding caah khan ka nunnak vialte kha keimah te ka hrawh ta. Ka timi te thla ka sa Bawipa tha thazaang ka lakmi hla ka ngai an sakmi ka ngai tuzan bantuk bawi bawi hla phuahmi Bawipa dawtnak hla an sak te kan nunnak i a khamtu vialte kha atmosphere kha a ong dih cu. A vun ong te duhsa te Pathian sinah ol te kan lut kho cang. Pathian i sanctuary chung kan lut kho cang. Cu lo cun nun hi khammi a tam tuk. Cu mi huatnak na ngeimi hna thil dang vialte zong pakhat hnu pakhat na phoih lengmang hau. Mi tampi nih inn zong a phoih kho si ko ti. Yes, inn zong na phoih le khoi ka hmun na phoih na phoih khawh ko. Sihmanhsehlaw a hleice nangmah te thazaang a der ahcun hawikom na herh. Pathian mi he naa ton lengmang hau. Atu bantuk program chungah hin Thiang Thlarau ai phun na peih lengmang hau. Cu tikah thar nai chuah ṭhan lengmang lai. Thar nai chuah ṭhan lengmang lai. Nangmah lawng um lengmang hlah. Asinain voi tampi cu mi he um tuk zong Bawipa na thei fawn lai lo. A chehcheh cun Jacob kha a nupi le fale vialte in an kal tak amah tel a ṭah lio vanmi nih a paih. Voi tampi cu we have to be alone. Kanmah te lawng kan si caan zong a si hau. Cu sullam cu zeihmanh hi pung tein chiah a ngah lo. Anytime a cawl peng ding si ding a Bawipa nih kan duhmi si. Hallelujah. Thlarau cu hmun kip ah siapa nih kan cawnpiak hmun kip ah kan cawn dingmi kha kan cawn dingmi kan tuah dingmi kha si. Cucaah nuamnak si lo zei a si? Lawmnak. Hallelujah. Na pawngmi kha von chim. Nuam na duh tuk ahcun na rok lai. Bawipa nih lawmnak an pe ko seh tiah kha come on. Lawmnak thei tlaiter ko seh come on. Hala ranak in van chim lai cu lawng pathumnak ah cun zei a si? Daihnak. Hallelujah. Pathian nih a pekmi cu zei a si? Daihnak kan tlaih hau. Daihnak cu mi an buai lio ah buaitertu kan si ding si lo. A buaimi hna an daih khawhnak chung kan kawl hau. Kan i cu mi tampi cu a dai komi hmanh kha kanmah duhning a si lo cu buaiter ding kan i tim dih. Cu caan hin caan ah na umnak mi organization ah siseh, family ah siseh, ministry ah siseh, church ah siseh, daihnak lam kawltu ding tlai seh ti kha Bawipa an duhmi a si. A buaitertu si ding ah Bawipa nih tlai a kan pe bal lo. A buaitertu si ding tlai cu Satan seh ra pekmi a si. Khrih le a Khrihfabu a ṭhanchotermi daihnak kha tlai hna seh tiah Bawipa nih kan duhmi a si. Cu kan tlai khawh nakhnga Thiang Thlarau hmunhma kan pek hau. Thiang Thlarau hmunhma cu zeitin na pek lai? Bible na rel peng lai, thla na cam peng lai, hla thiang na sa peng lai i zeidah na tuah lai? Praise and worship na tuah lengmang hau. Cu ve bantuk sum na hawikom he nai ton lengmang hau. Pathian a duhmi he. Pathian duh lomi hawikom kha na hrial hna hau. Pathian duh deuhmi he tam deuh nai kom hau. Crusade camping le conference thlarau ṭhangnak umnak na kal hau. Crusade camping paoh zong a ṭha lo. Thlarau ṭhangnak um lomi crusade a kal hlah, na zumhnak na hrawh dih lai. A hleicen thawngṭha chimtu zong khi an zawnpiakmi zeidah si ti khi thlarau bia ai tel maw tel lo tha tein na ngaih hau. Sina bia ten na pui a tlin kho in cun mah bantuk cawnpiaknak hman lo khi va kal lengmang. Cu tikah rawl hak le rawl deu kha na thleidan khawh lai. A hman le a hman lo na thleidan khawh lai. Pakhat lawng na ei ahcun thleidan khawh lai lo. Pahnih na balance khawhnak ca na theih peng hau. Sihmanhsehlaw nangmah na zumhnak cu hrawh lo ding in fek tein zumhnak chuan na dir lengmang hau. Cuca daihnak palinak ah cun zei si lungsaunak Bawipa min thangṭha ko seh. Lungsaunak thei kan tlai hau. Kei ka thin doi lungsaunak ka tlai tuk rih lo. Ka dawt siseh, ka darling siseh, mi pakhat kha bia kan chim te ka duhmi an tuah zok lo cu wa na duh lo ka tuah ko eh ti ka tuah ko ti hlah tuah ko a rannak rannak ka duhmi an nan nawh lo cu ka lungsau tawn lo kan hawipa lawang cu ka thin a tawi tuk eh ti cu koi ah mah tai thin toi cu ṭha lo cu ka thin a tawi ning cu chim awk ṭha lo ti chim to zei tuk dah toi ti arzang can hmanh si lo hei ti cu arzang cu na hmu bal maw ka ti le ka hmu bal lo hei ti cu ka thin tawi tuk ti kha thin tawi tuk ding ai ruah a thin tawi tuk nain a thin tawi tuk timi kha uar hlah u khuachia sin rami si Thin saunak hi ho na kan pek? Thiang Thlarau nih kan pek. Zeitin ah cuan Jesuh Khrih nih ka pa zei kan tuah ti an hngal lo ngaithiam ko hna ti a lungsau khawh ning maw? A pa caan kha hngah cucaah James a ngan pakhat chungah a ngan paruk sorry Peter kuatkhatnak a ngan paruk a ngan panga a hme paruk pasarih zei ti a ṭhawngmi Pathian kut toi ah khan toidor te le lungsau te le thinfual tein um ko u. A caan a phak tikah amah nih an cawi te hna lai ti Bawipa min hrang hra ko seh. Hallelujah! Kanmah te i cawi hna la Bawipa kan cawi te ko seh. Hallelujah! Lungsau te hnga lo Pathian i an pekmi hna lungsau te hnga ko nungak tlangval hna nupi va na hmuh hlan maw nungak kip he pa kip he it lai ci nangmah ta Bawipa nih an chiat kha lungsau hngak ko. Atu ah mi cheukhat cu mi tampi a kai tuai kho ti khan uar cu Laimi tangval pa lamang he hei kei cu pasarih ka tuai cang hei te hrawng khin cu i uah hlah na ning zak lo maw? Nin chan ah zeidah si ti si ahcun kan hawinu pakhat um rih chaw a mui bak he an suppose a virgin nan ti a thin hung cu koi zei men virgin ti cu na thin hung mi upa pi virgin ti cu ka fah sak tuk ei ti cu a lawm lo i zo tu lo ah ai ling tu na virgin tia cu hallelujah Bawipa a ṭha e ti ding si cu si ko lo me kum 40 tiang va ngei lo te a ka thong kho le hei ding kha si ko lunglawm te khan cohlan ding kha si ko Azana zo kan chim hna lai Bawipa hmaika ah caan nan hnga cu Pathian a tlai bal lo kum 50 tiang hna va ngeih lo cu an chia lai lo nan lungdong hlah u cungah cun kum 20 le tlawmpal ka si ah ka tuai pa ve lo ahcun ka tong sual lo tikah zeimaw tiah va va ka tum seh tin ruah hlah u Bawipa hi mi molh a si lo. Minung nih kan sermi thil hmanh a tang ah tla sual lai, a kuai sual lai ti kan control ahcun Pathian nih hin nangmah le keimah kan ca perfect match ah kan chiah piak dih Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah. Zoh he lungsau ṭhatnak cu keimah zong ka nu ka tlanval lio ah si ko lo mei. Nungak tampi nih an ka uar ka ti lo. Ka hmuh hna ka ti lo. Tlangval sinak in keimah hi cu ka nun hi Bawipa ka thangṭhat tuknak cu ngakchia bo ah ka theih. Teenager bo ah kan theih. Tlangval bo ah hi za cikcek in ka theih. Cu ruangah cun maw kum 30 he a tang i nupi ngeimi hna tlangval bo ah kong na chim hlah nan thei dih lo. Kum 30 pin i tlangval bo ah khi a sunglawi tuk. Kei cu lungsau te Bawipa ka hngah cu. Thla ka cam i ka darling 2007 ah kan hmu cang. 2007 cam nih kan hmu i Bawipa nih khin vision a ka hmuhter Rangoon kum lio ah ka thei bal lo ka hmu bal lo. An an a chung zong ka thei hna lo. Cam nih kan phai kan hmuh sinaten mi nih an zum kho rih lo. Kem cu ka theih ko. Mo le ka chim duhmi cu lungsau te kan um kan Bawipa nih a za ti tikah si ko lo mei. Ka darling hi a mui ai dawh le dawh lo cu nanmah nawl si. Asinain keimah cu ka det ti hlah u. Keimah ka cu ai dawh cem si vawlei cungah. Vawlei cungah ṭha cem si, a perfect cem mi si. As the way she is, she's always the best for me. Zeiruangah Pathian nih a pekmi thil cu a chia bal lo. So kan nau le vete na thazang pek kan duh hna. Mi nih na rau tuk cang, na tlai tuk cang, siang na kai tik zongah si ko me, na sung lengmang zongah khan na lungdong hlah nolh ṭhan ko. Na timhmi hmun na phak hlan lo paoh paoh ngol lai che. A hmun na phak tiang Bawipa nan hruai hrim lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa min thangṭha ko seh. Zeicatiah na chung ummi Thiang Thlarau kha vawlei chung i ummi nak a ṭhawng deuh ma si. Vawlei mi hna hmanh nih an i timhmi hmun an phanh ahcun Pathian nih an tinhpiakmi hmun cu an phakpi hrimhrim. An phakpi hrimhrim. Cucaah sia lian te sia bawi kanmah pawl nihin ah Bawipa tu nih a theih ka thinlung zong theih. Bawipa nih mami mi si a kan derhtermi le atu bantuk conference kan tuahmi zong hi a hmailei ahcun kanmah caah kan tuahmi si lo. Kan nau le tete ca platform kan tuahpiakmi si. Tam deuh kai hna sehlaw keimah nih zakhat sinah bia ka chim an nih thongkhat sinah bia chim te hna seh tiah kan nau le ka chim leng an lung piang ma piang lo cu ka thei lo. Asinain a result an hmuh te lai. Tam chinchin in tam chinchin lian chinchin in kan Chin miphun hmang in miphun vialte nih khamnak co hna seh ti kan duh caah a si. Kan fa kan nau le kanmah hi tluk in holh ti kei mirang holh zong ka thiam lo, kawl holh zong ka thiam lo, ka holh sawsawh hna i seh. Le a duhmi khi va khen, a duh lo khi va kheng lo, ka va holh ko ma khi si. Le mah tuk in a simi bawa hman in cun nihin ah hi tihin kan nau kan fale hna nih Europe ram ah mit au ding in kan i zuam si ahcun nan nih nih cu vawlei pi khin mit nan auter lai. Keimah zong kan auter ko lai. Asinain kanmah nakin keimah ka hmuh ning ahcun nan nih cun nan no deuh lio ah thil ding an Bawipa nan tuahter hna lai. Amah vialte cu vun thei peng u. Thlarau ram na ṭhannak ah voi takhat lo saya si duh lai cu. Saya si duh lai ci. Atu zong ah Laimi sin ah chat ah atu ah Bawipa nih a ka chimhmi um. Atu in cun leadership cawnpiak ding ah an ka aunak hmun poah ka kal ti lai lo. Leadership cawnpiak kan herh lo Laimi nih. Zeicahtiah Laimi nih kan herhmi leadership si lo, followership si. Hruaitu ṭha kong cawn kan herh lo Laimi, Laimi nih. Zei kong dah cawn kan herh? Zultu ṭha kong kan cawn hau. Zultu ṭha nan um lo. Hruaitu cu mi tampi an si lo, pakhat um ahcun sa ko. Zultu cu tawl le cheng nan um. Zultu pawl nan khik khak ahcun hruaitu zong kalnak thei lo. Cucaah leadership nan ti zo a problem mi cu leader si lomi chat i leader si lomi zong leader si kong nan theih tuk caah khan an sual nan hmuh khawh tuk hna. Mah leader pa mati a tuah awk si mati tuah awk si nan ti nan mah hei huai law a zei pipa na chuahpi ve lai lo. Mah ca Laimi nih kan herhmi hi Jesuh nih cu ruangah zoh hmanh law lamkaltu a auh hna lio ah hruaitu in auh hna lo zultu in auh hna. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu ruangah Jesuh sin an ra hna i lamkaltu kha Jesuh sin an ra i kan lakah hin hodah a ngan cem te lai an ti. Jesuh nih lehmi cu a ngan cem si a duhmi cu nan lakah sal si hau te. Zultu kha dakaw ngan bik a Bawipa nih cawisan hna cu. Nangmah le keimah cu hruaitu si duh ton ding na mino tampi ka hmuhmi hna cu tlawmpal te Pathian nih mithmai ṭha a pek hna te keimah zong ka si ko. A dang in ministry tuah hei tabantuk pawl zong kan duh ko, kan nau le kha ka timi hna si lo maw, phundang nan ka ngaih piak lo dingah. Nihin caan ah kan rak thawn Bible siannak kan kai ti kan kai ahcun kan lu cung ummi paohpaoh khi caw dih le an chimmi paoh critic khi kan huam tuk. Zeicahtiah leadership sinak kha kan nunnak a kan cawn te kan thazaang ah khan hman zokzok kan duh hna. A caan kan hngak kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih atu bantuk mami ministry tuah ding hi phundang chim ahcun Bawipa nih mah ministry tuah dingmi hi 2097 ah Bawipa nih a ka pekmi vision si. 97, 98 in hin thla ka cam 2014 lawng amah program kan thok khawh. Can sau tuk hi Bawipa nih ka hngahter. A cheukhat cu chikhat te tuam zong an um ko lai. Zolo David te pawl zong Bawipa nih kum 16 ah chiti thu na kum 40 lawng ah kum 20 chung bak kha a hngah ve ko cu. Khong song sinak ding ah. Nin chan ka chim duhmi cu leader kha pakhat nak zeidah na si lai, hruaitu thabik na nun na hruai ta hau. Nangmah na nun na hruai khawh in na family na time wan han um tikah cu lo na lung a sau lo in nai hnawh tuk ahcun zeidah si na palh lengmang lai. Cungah thlarau theitlai a tlai cangmi hna cu an in hnawh lo, Pathian duh ning in duhsa tein Pathian in cawisannak kha kan hngah lai. Hallelujah. Cucaah hohmanh kha kan tlamtling lai lo vawlei ah. A tlamtlingmi minung kawl hna hlah. Nangmah tu kha a tlamtling lomi khoika zawn ah ka bawmh hna lai timi tu kha i zuam law na nun a dam peng lai. Cun mi na pek tikah a ka pek ṭhan te lai timi ruahnak zong ngei hlah. Pek khawhnak thazaang na ngeihmi tu kha i lawm law an in pek le pek lo kong boi hlah, na tha dam peng lai. Mi nih na ngaihthiam le thiam lo kong bawh hna hlah. Hmuh lei na pek le thluachuam peng, thluachuam peng, thluachuam peng. Na pek cun na tha dam lai. Cu ruangah lungsaunak thei kan tlai hau. Panganak ah zei a si? Zangfahnak thei a tlai lai. Cu ruangah ka piangthar tuk na ti, kum nga kum ruk zong na si mi zangfahnak na ngeih rih lo si ahcun atu Germany ah Khrihfabu an um hna. Kan Khrihfabu an buai hna. Ka zoh hna i kan pastor pa ka zangfak tuk. Asinate Pathian ka duh tuk timi nih pastor pa a lungre thei ning khi an hmu kho bak lo, ka khuaruah har tuk. Ziami hi Pathian mi si hnga lo maw? Pathian mi an si hnga lo maw? Zei ruangah zangfahnak hi an nei khawh hnga lo ti ma ka khuaruah har tuk. Asinain Pathian ca kan i pen ti bak cu, Khrihfabu ca kan i pen ti ko nain mi pakhat cung hi zangfahnak hi kan nei an ti ko nain an piah kho lo cu. Zei ruangah an tuah kho lo? Thlarau ram an hlat tuk rih tinak si cu. Cu ruangah thingkung hi voi khat lo a tlai lo. A ci keu hnu ah a kung, a kung in a hnah, a par in a tai a chuak mi si. Mi zangfah zawn ruang hi thlarau theitlai kan ngeih rih lo cu ka dawt tuk mi a ci zoh ṭhan lengmang hna usih. Zei ci dah kan tlai timi kha. Bawipa nih zeidah kan duh piak? Zangfahnak, cu lawng si lo, ṭhatnak, goodness. Mi cungah ṭhat khawh chung ṭhat kan i zuam hau lo. Na chung in na tlai lai. Bawipa min hrang ṭha ko seh. Ṭhatnak hi minung cu kan i zuam tuk tikah a rawk cu. Zuam lengmang hau lo. Thiang Thlarau in na relationship han Bible na rel peng, thla na cam peng, praise and worship na tuah lengmang i Pathian mi he nai kom lengmang i na nunnak kha Khrih i hruainak lam na kal ahcun ṭhat hi i zuam a hau lo. Ṭhatnak kha na chung in na tlai lai. Bawipa min ṭhang ṭha ko seh. Lungsau i zuam hau lo, amah te rak tlai lai. Dinfelnak hi zuam a hau lo, amah te na tlai cang. Zeite kan chunglei ummi a ci kha a dingmi si cu. A chunglei ummi kha a lungsaumi si cu. Chunglei ummi kha zawn a ruahmi si cu. Zang a fakmi si cu. Cu tlai cu kan tlai ko dang hnga thlarau fa kan pawi hau. A ci kan neih hau chungah. Cu lawng si lo ṭhatnak next ah ka van kan nawl piak rih lo zangfat Le paruk lawng si lo zeidah kan tuah rih ham? Thlarau theitlai ah um rihmi a pasarihnak cu zei a si? Zum awk tlakmi sinak tlai kan tlai hau. Zoh law hawikom rianṭuan tiah dingah ṭih a nung bikmi cu zumh awk a tlak lomi minung an si. Zeituk hmanh i biakinn chungah in hallelujah, hallelujah, Bawipa van Zion kan ngai e hei ti bantuk hin Lai le sa bantuk hin thla cam in naw kha thuai lengmang hmanh law na rianṭuan ṭi hawi hna sinah zumh awk na tlak lo hmanh in zum lai lo. Cheukhat kan nu le pa cu Jordan tiva ka ma ka dil lunglawmnak in ka zo hallelujah an ti lo ngai cu. Thaizing ah macu macu tuah si lai ti khan an ra ti lo. Zumawk an tlak lo khan zia na rat lo te siapa aw mah lio kha ma kha phisin kha tam kho tuk. Cucaah kei cu ka ti hna, hei kau mi zong siseh, hmai lio zong te pumnak hna na rat khawh lo tikah khin i phisin duh hlah. Zia na pum lo aw ka pum kho lo kha za ko. Kan i cu makha a ra i dah kaw, anih nih kha macun a ti i dah kaw, macun macun e nan ti. He nan chim i kanmah khi siangpahrang se taza in cuai in vun in tu hna ning law cu bang. Siknak nawl zong kan i nei hna lo, tuknak nawl zong kan i nei hna lo. Mah cu nanmah duh te pumh lo te nan i um ko mi kha nan i phisin lengmang, na tha ba tuk, ka zang na fak tuk. Phisin duh hlah, zian ah pum lo ka pum lo eh atu ka ra hi siapa tha ko lo mei te cun aw a tha ko. Ni zan na pum lo tu na pum i tha tuk. Cucaah tu zan na pum kho ca Bawipa chuan pe seh kan ti lai cu. Cu cu chuan pe seh zong kan in ti kho ti hna lo. Na phisin kha sau tuk caah a dang le chawnh kan duh hna kal le kan duh kal le kan kal thiam ti lo. Eh an ngai duh maw duh lo zong na thei lo na kan chimh peng na kan chimh peng ngai zong kan huam ti lo zong ah i ngaih piak na hau. Cucaah cun mah ti khan kal dingmi kha Bawipa nih tinibel bul in khua kan sak ding Bawipa nih duh lo. Na tuah khawh lo tikah zei ho nun dah kan cawn lai? Palhnak i vawlei cungah kan cawn dingah palhnak nun cawn dingah a ṭha bik cu Adam si. Mi tampi nih Adam sual an puh lengmang. Adam tuk in sual phuan a thiammi an um lo Baibal chungah. Adam lawng si. Cu ruangah Jesuh Khrih hman kha second Adam in an rami si. Zeiruang dah Adam cu sual phuan thiam? Bawipa hmaika ah ei lo dingmi tlai ei tikah khan zeitin a sual ai phuang? Pakhatnak, Bawipa nih dum chung rai, "Hey Adam, khoika dah na um?" Tuchun ah ka naule nih an ka halmi ai tel ve mi cu, zeiruang dah Pathian hi zeizong vialte a thei dih ko nai a kan test an ti. Zei ruang dah a kan test hnga a thei lo maw si hnga an ti. Kan thiam le thiam lo hna maw thei lo maw kan test hnga zong a kan test an ti. Yeah, very good question. Ka duh tuk. Se ka nau, ka fale, nan chimmi kha a hmaan tuk. Pathian nih a kan test mi cu zeizong vialte a hngalh lo caah a si lo. Zeizong vialte a hngalh dih i kanmah tu hi kan hngalh lo caah an hngal hnga maw tiah a kan test mi si. Tanghra kha camupuai sayapa nih an phittermi kha sayapa kha tanghra ca thiam lo ruangah si lo. Nangmah tu kha a thiam cang maw tiah an phittermi a si. Pathian nih zeizong vialte a hngalh dih. A kan test mi le a kan halmi le a kan question mi cu kanmah tu nih kan sining kan hngal maw ti kha duh a si. Pathian nih a duhmi cu mi nun hmuh si lo, mah nun i hmuh kha a si. Cungah Johan a ngan 16 a hme pariat Thiang Thlarau nan cung a tlun tikah nan sualnak kha an hmuhter hna lai i cu hnuah biatak an chim hna le biatak hnuah donghnak biaceih um ti kha ṭha tein an cawnpiak hna lai ti. Pathian nih cun hmuhter lai. Cu Adam au Bawipa nih Adam! Yes. Ka hin Adam nan um sual ahcun nanmah kan nau hna lo maw? Ka Adam ti hoi Khoika dah na um? Zoh law Adam that ning cu. Bawipa, dum chung i naa chokmi thawng kha ka theih. Zoh tuah, a ti cia bak kan chim cu, a theih lomi kha phuah chom lo cu. Bawipa dum chung i naa chokmi thawng kha ka theih i pakhatnak zei dah si? A theihmi a chim. Pahnihnak ah zei dah ti? Taklawng ka si kha ka hngalh a ti. Eve a taklawng si kha ka hmuh i ka zahpi a ti lo. Zei dah ti? A hmah nun. Taklawng ka si kha ka hngalh i pathumnak ka ning a zak. A sining te chim cu. Palinak cun kan ti ka thin a phan caah kaa thup a ti. Pakhat hmanh lih a chim lo. A sining tein a chim dih cu. Mi tampi nih Eve kha sual a puh an ti cu. Pakhat hmanh sual a puh lo. Pathian nih set le question pahnih nang hal. Pahnihnak question cu ka fa ei hlah kan timi tlai kha dara na ei ti. Adam nih lehmi cu a si Bawipa na ka serpiakmi nu nih khan ei a ka ti ka ei ti. Sual pakhat hmanh a puh lo. A cangmi event nih a cangmi thil tu kha a chimmi a si. A cung i a tung a cung i a tlungmi thil kha ṭha tein chimmi a si. Maka Laimi amah sual puh hmangmi bia nih khin amah idea viau pi khin an hei zoh i Adam nih Eve kha sual a puh cu ruangah na pa le hna nu le sual nan puh hna i an hei ti sual puh lo le ma zan lo. A nunnak i a ei mi a tawnmi te kha chim cu. Eve nih pek lo in ei tak lo cu. Satan nih direct in rul nih a pe lo cu. Eve sin a hmuh i a eimi te kha ningcang tein a pek ma si. Pathian nangmah ruangah a si ti kha pakhat hna chap lo. Mah kha dakaw sual a puh an hei ti si lo. A sining te chim. Cu ruangah nihin chan ah Pathian nih Adam cu a zangfahnak cu zei ruangah si? A that ruangah si lo. Pathian aw a theih tikah nun ai hmu caah a si. A nun ai hmumi kha i pheh lo te ningcang te dingfel te a chim caah a si. Cu ruangah Pathian nih a zumnak a chimnak vialte kha a thiangmi ah a cohlan piak i amah tein zuam sila sa a thah piak a sualnak vialte a khuh piak ti ningcang te ṭhang cucu Bawipa nih a kan duh piak mi a si. Cu ruangah cun Adam mi pakhatnak thawngin sual ah kan tla nain amah Adam min Roma ngan panga a hme hlei nih in 20 tiang na rel ahcun Adam pahnihnak simi Jesuh Khrih thawng kan nih vel kan ngah ṭhannak si Bawipa thangṭhat ko seh. Cu ruangah tu zan chan ah kan nawnnak he zumh awk tlak sin ah kan thlau ahcun kan tlai khawh nakhnga zumh awk tlak simi Khrih kha a ci kan chungah a ṭhan hau cucu a tlai kan tlai khawh nakhnga si cu thlarau thei tai. Paruknak ah pasarih pariatnak ah zei toidornak toidornak cu chim hau ti lo. Laimi nih toidor kan timi phun kha si hoi lo. Laimi kan ti tikah zapi si lo. A cheukhat nih toidor ti an ruahmi cu pulpit cungah ka den phoi. Tai som mong i som lo va kal i tunawn te kal mi. Oh, bawipa ah siapa na dam maw? Ai ai toidor khawh ning bak cu. Mi a kan chawnh hmanh ah hin a kun ten kun. Oh, a nem khawh ning hin cu mah bantuk a toidor si lo. Kawl nih au chuan te. A tanglei ai uahmi an si. He na mui te va ti hmanh a ai tuk lai nun khuaruah ha si lai mah kha. Thil chia i hruk i toidor si lo cu. Mah kha conspiracy theory an ti mirang nih. Mi hlennak ca i phuahchommi nawn tampi. Toidor timi cu Pathian nih toidor timi zei a si? Pathian bia i a cangmi nih um ngam kha chimmi si cu. Na khuk bil ti cu bil ngam kha toidor mi si. Ṭap ti ahcun zeituk ai ṭam zong ah a ṭap ngam mi kha. Denmark ah 2009-10 ah revival a tla i kan nau le pawl kha pumnak an rat lio khan mittang sisa nak papi an suai. Kan den sau papi an dan hna i an rak lut ka cun hei nau le pawl far le pawl Nan kan den cu mat kan sinpi lai maw? Sia ku thawng tian kau i ku thawng a pi ko lai. A cheukhat an phanat lamang cu a san tuk ah hin ka far na phanat phoi ti on tha na phanat cung khan na tum kho lai maw? Zangfa te na phanat cung khan tum ta kho lai maw ti kha hau. Mittang si na sui chung le an zoh. Zoh hmanh mino pawl kan chim hna lai. Atu in nan uar tukmi model nan ti lengmang mi mi hi Isaiah le Jeremiah chim dih cang. Ni hmanung bik ahcun ti Babylon siangpahrang nu kal bantuk an kal te lai i rangtum kal an kal lai ti. Nu hna nih dawh an duh tuk lai ah mittang si na suai lai ti. Hmursen si na thuk lai i ka den sang na dan lai i lam an kal hmanh ah hin hmai lei an zoh lai lo ti van an cau lai ka thik ka thok ka thek ka thik ka thok an kal lai ti an kal lai ti cu atu i modern nan timi pawl hi Isaiah nih chim dih cang cu. Cucaah cun Baibal lawng hi leng hi a cangmi thil um lo Pathian bia chung lawng te si cu. Baibal na rel ahcun zeihmanh na khuaruah har lai lo. Bawipa to na ṭhang Bawipa hi a tling hi ting na ti lai. Nan nih cu ha nun thar si nan hei ti cu nun thar si lo ka thik ka thek ka thok nan than kal lai cu. Nan mah kan nau le pawl zong cu cu hei koi uk zong um ko cu koi u ta pawl chat a khan si cu. Kan nau le pawl cu na ṭamh ti bak hin na ṭamh ai na dawh khawh ning hi an rat ka cun. An ran ka dot na ka nau le pawl nan sinpi lai maw pa pawl hi an bawng bi hi ka han na thlai hna i an bawng bi chung hnoi lang di chu tang le hin ma ma chan kha nan thei bal ko lo me atu bal mi no we zong nan um ko kha nan min ka chim lai lo phe hlau pakhat pa lawang cu anu nih mah kha saṭal si kha thei lo ka fa mi hma ning zak le a bawng bi kha cung a cawi piak a thin hu ko tuk cu a cel cel lo cu ka tong hlah te cu la cawi piak cu chung ani nih style phun khan bawng bi chung no America ka kal nek group pawl khi ma tong te si va cawi piak thuah ma ka duh ve na te ma bantuk khan minak pawl khin si ve cu ana sorry se mina minak pawl negro te an duh lo black pawl khi mo minak pawl khi sorry se ka hman sual la an nunnak ah khan kha vialte kha um hna an ra hna i tlawmpal ah cun worship hla kan vun sa hna Thiang Thlarau kha ai lawm cang Bawipa nun kha an nunnak ah khan a vun tongh hna kei ka theih cang cu Thiang Thlarau nih nun a fian te an ṭap te lai ti kha tlawmpal ah cun Thiang Thlarau nih vun tongh hna te nungak pawl kha an ti cang ka ṭap lai ti le an i ṭap na an mittang si suai mi pawl kha a piat lai ti an phang cang Ṭah lo ah le an chung lei cang hna. An um Thiang Thlarau nih tong hna an ke khan dir tham ti lo ti cang an nunnak khan um thiam ti lo donghnak ah cun vawlei an vak i tlawmpal cu an ṭap dih hna. Mah lio hrawng Thiang Thlarau rian cu ta cu Norway zong ṭap mi na te thu paw te hi mah lio revival lio ahcun he ti thangpi lebang hi a holh lomi hman hi mi hmai ah ṭap cu. Zeicahtiah Thiang Thlarau nih mi a ṭahter ahcun zei a si tah ṭhut rua ṭah si lo cu lawmhnak in ṭah si cu lunglawmhnak maw lunglawmhnak Pathian he pehtlaihnak an vun ṭap hna i kan fale pawl cu an mitthi le piat sual an theih sual ti khan thei tikah an kut an tuah an vun ṭap i donghnak ah an tuah peng kho lo i an kut hu an va chuah cakei mui ai chuah cang ai dawh tuk mi nungak pawl kha Asinain atu tiang hi ka philh anmah hmanh an philh cang lai. Tu tiang ka philh khawh lomi mah lio an chimmi cu an vun philh an ningzak rua le ti ka zoh ko hna. An timi cu nihin ah kan ṭap i kan i ṭapnak hi kan hmai ah um in lenglei kan mui chia hmanh sehlaw kan ning a zak lo. Hi lenglei dawhnak na chunglei Khrih he kan i tawn caah kan i lawm men ti Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Zan timnak i pakhat pahnih ah ka nu ka au piak ka pa ka au piak te kan va au piak hna i ka nu ka ngaithiam ka pa ka ngaithiam na chimh ka ngai lo kan dawt tuk an kuh hna ṭahnak lawng te na khat cungah Baibal nih toidornak a timi cu mah pawl kha chim duh mi si. Zeitluk in sut he ṭaih he na um lio hmanh ah Bawipa nih an fial men a tuah duhmi kha toidornak timi si. Laimi style bantukin thil chia i solo sak paoh i a tang ah phanat phoih paoh kha chim duhmi si lo. Stravangka Khrihfabu pakhat an um i Pathian nih thiangthar rian rak ṭuan lio ah khan Khrihfabu kha an phoih lengmang i kei kha ka phoih lo. Ka vun kai ciammam cu an bu i pakhat pa nih Farasi phun ka den phoih lo i Pathian nih hman ba nge kha te. Moses zong kha Bawipa nih na ka den phoih a ti. Ti cu ka pha kan chim lai. Moses Pathian nih na umnak hmun kha hmun thiang, na dirnak hmun kha hmun thiang na ka den phoih timi kha atu bantuk ka den phoih a chimmi si lo. Moses cu cu hlan ah lainawng a si. Amah duh i Pathian hngah lo in khongsong ṭuan ai timmi si. Cu vialte a thurhnawmmi nun kha Bawipa nih a ṭhumhtermi a si. Pathian nih nun kha cucaah na kedan phoih timi chim hi bantuk kedan phoih a chimtermi a si nun thianhlimnak chimmi a si. Thianhlim nu nih Pathian sersiammi a kal hlan bo paoh cu kedan a phoih hmanh ah a thiang te Bawipa nih a hmuh piak lo. Cu ruangah cu vialte phoihnak cu aumi si ka pa hi bantuk si lo. Hi ka ram cu zo kedan na phoih in na kedan thu tu ka fih. Poi lah. Mah nak sa si ti kal law daw tein mah kedan he zong khan lam ngam. Nan cun nan kedan man fak paoh ah a kiak sual lai te nawng phun khin Alleluia nan ti nan kedan hman khan nan lam ngam sai ti lo. Mah man tu ka toidor si lo. A cheukhat nih cun zeidah thawng cu cin bawng bi ai hruk i a rawk tuk nan ti. Nan nih kha cin bawng bi hok lo te hel la dawh te nan tla le kha. Nin chan a si cin bawng bi ah khan khuachia zong um lo, Satan zong um lo, Pathian zong um lo, hodah um? Cin. Cin bawng bi. Nin chan a cin bawng bi kan i hruk ruangah khan a vara hoi i cin ai hruk ka den ai den a ka te. Mah khan Zeidah tiah cun ka pa lenglei si lo Jesuh cu chunglei nun si. Farasi pawl kha lenglei cu thlan nan i thuk i chunglei nan thurhnawm tikah mah bantuk na si hi. A vun dir ṭhan i chairman ṭuan i Farasi pawl kha Jesuh nih lenglei he chunglei he thiang tein nan kholh lai a ti. Hei ti cu Baibal a um lo kha hei chap si cu. Chunglei ti kong kha lenglei zong kha nan thianter lai a ti. Tlawmpal ah khan um thla kan vun sa ciammam cu pulpit cung ka kai lai tiah Bawipa nih kaiter ti lo. A kai ai let i te leng ma cun Khrihfa pa an lak i thlarau boruak hngal tukmi kan pam sa vang ka te khin ka chim lai lo. Laitlang thlarau boruak theimi tem. Mah nih cun a ra i kei cu ka Bawipa dawtnak thawng Laitlang ah tampi revival chungah Bawipa nih a ka hruai cang ca ka theih cang. A ka timi zoh khi sia thawng te. Tunai kha na bia an al lengmang i Pathian nih inn phiahnak a hman cang khi. Ei ti ca inn phiahnak a hman cang khi ti. Le de vawlei amah kha ai let ai choi ai let ai choi i pulpit thiannak a hman te. Zei ruangah a hman ti si cu a thinlung a thurhnawm tukmi kha Pathian nih mi chawinak a hman lengmang cu mualpho an tuah ko cu. Cucaah ka dawt tukmi ka nu le toidornak thei a tlaimi chunglei a rami cu angki lo in um zongah angki hruk bu in um zongah cin he um zongah smart he na um zongah zei bantuk style na um zongah Pathian an fial duhmi an fial tikah tuah ngam te kha Bawipa nih chim duhmi si. Na thil thuam a si hmasat lo na nun chunglei biatak kha si hmasa na si. Biatak kha lengah lang cu ruangah cun cin zong phoih ti na phoih ko cang lai. Na sampung zong rem te na rem ko cang lai. Cu ve bantuk thiam cun na kaden zong phoih ti na phoih ko lai. Mah vialte thlarau chim i ngai lo in um ding si lo. Ngai lo um ding si lo. Le amah le dena than chin ong sa. Toidornak kan timi kha Lai pa nih ka ti cu sia thong nang kha cu kan zoh he nai toidor lo tuk a ka ti peng cu. Cun Germany zong a si ko cu. Kan na nei nem cem hika hi nata anu hi. Sia thong he na toidor thoma cang ate. Le ani nih toidor a hmuh ning le kei ka hmuh ning kha aa dang tuk tikah khan. Ani pawl hmu cu nem te bia chim mi. Tuah cakhe oh sumun nan dam maw? Eh oh asi oh a timi peng pawl kha a ṭha tuk an ti hna cu. Silole thil hruk zong ah chia nawn te va kalmi pawl kha si. Ka timi cu mati khan si lo ko nunnak thinlung zeituk in dah zoh law cheukhat cu thil ṭha na hruk le ca an ruam kai an phor kho lo. Thil chia thil ṭha na hruk pe Bawipa nan dawt peng. Asiah cun thil kong ah nan buai tuk i kan chimh hna lai. Tlak lawng in ti nan i kholh lio thil he ma nan i kholh nan tak lawng in zei nan nan i kholh tak lawng in cu ka lo mei kan tak lawng kan i kholh lio kha Jesuh ra sa Jesuh tari angki ka hruk ta lai kan ti le maw zo law um rim rim ri angki ka hruk ri lo ka tak lo ka si chikhat te ka hngak lo ka von i hruk di tein maw kan kai te le ti ngah lo Bawipa nih taklawng kan si zongah a kan dawt. Bawngbi kan si zongah kan dawt. Bawngbi toi bawngbi sa kan dawt. Asinain thil kan hrukmi dawt te kan hrukmi cu Pathian ca cu kan pawngkam minung thinlung hrawh lo nak kan hrukmi tu kha si hau. Minung he tunai bia ka chim te respect ka ti bantuk tu khan kan pawngkam minung nih kan thil hruk dan kha an khalchia ke lo anmah khalchia ke te kan hruk piak hna hau. Mah tu kha Bawipa nih cun Paul nih Rome ah ka kal cu Rome bantuk ka um i si ko lo mei Greek ah ka kal Greek bantuk ka um te. Africa ka kal ahcun anmah Africa sa kan hruk ve ko. Kawlram kan kal ahcun hi te kan hruk ve ko. Sihmanhsehlaw hmun khat ah khan pungten chiah ngah lo. Cuca toidornak thei na tlai ahcun na nunnak ah khan mi thil hruk ah na buai ti lai lo. Mi character na buai lai lo. Nangmah nun tu kha an hmuh tikah mi nih cawn an duh lai. Cu vialte nun cu thlarau theitlai na chuahmi a puitling cangmi nun si. Cu lawng man si lo zei te mah le mah i uk khawhnak self control. Nin chan mah le mah i uk khawhnak kan nei lo ruang ah hin kan nunnak ah zalong te bia kan chim sual. Zalong te thil kan tuah sual tikah a donghnak kan ngaichih ṭhan lengmang nak kha si. Sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahpimi theitlai cu mah le mah i uk khawhnak kha kan nei. Cucu direct in na nei lo cu duhsah ten cawnpiak ko lai. Cucaah ṭha lo dah kaw timi te khan cawnpiak lai caah Pathian he rem kha i zuam peng hna usih. Zeitin nan rem lai? Bible kan rel peng hau, thla kan cam peng hau, praise and worship nang te na tuah hau, Pathian mi he nai chawn lengmang hau i cu ve bantuk cun zei a si? Pathian biamnak na panh hau. A tawifiannak in cu bantuk cun na tuah khawh nakhnga ding caah zei dai lo taksa bia kan chimpiak hna ahcun zei a si? Bible rel cu buh a si. Thlacam cu meh a si. Praise and worship cu tihang a si. Buh le meh lawng a paw chungah lut kho lo tihang kan dit i a lan bantuk khan praise and worship kan tuah tikah kan thlarau nun a dam dih. Praise and worship cu tihang bantuk si. Hawikom Pathian a duhmi hawikom ṭha ngeih cu citani si. Mamphek le tuk tak kan ei tik i he ka thawtter tuk kha hawikom an si hawikom ṭha te nih. Cun atu bantuk i crusade hna camping hna thlarau umnak i kal lengmang le cikhaw chung i i pek lengmang cu zei dah si ti cun rawl kan ei dih tik i kan eimi snack pawl ice cream te pawl orange juice pawl kan dinmi kha si. Cu tikah kan pum a healthy kan dam i kan ṭhawn bantukin Khrih i thei kan tlai khawhnak mah a chep panga paruk kha na tuah peng hau. Everyday ah na nawnnak na tuah lai i cu chung cun zeidah na kawl lai? Pathian thinlung na kawl lai. Pathian nih zeidah tuahter a ka duh timi kha nifatin nangmah te zong na kawl thiam lai Thiang Thlarau nih an bawmhmi kha aw na ngai lai. Cu tikah na nun a dam tikah mi vialte na nun an hmuh lai. Cu dih hnuah cu vialte na puitlin ah na chungah zeidah ram cang self control na ngeih le cangka in dinfelnak tlai thluahmah cang lai. Dinfelnak na nunnak ah tlai tikah cun vawlei ca thluachuah nai cang cang Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Ram le miphun thluachuahnak phawltu hi dinfelnak ai tlaih mem si dinfelnak tel lo in cun ram le miphun thluachuahnak can khawh si lo. Dinfelnak na tlaih hau. Cu lawng man si lo dinfelnak na tlaih lai ti tikah khan a tlai hau na nun ah. Nangmah te na tlam te hin na tuah thai rawk ṭhan lengmang lai caah chunglei in thlarau nih chuahpi mi pawl theitlai an si. Hleikhatnak ah nunnemnak pianthar i ziachiat ngang hna i phung si lo. Pianthar lo hmanh ka duh deuh ti hna an ti cang khi mi nih. Cu ruangah kan nunnem khawh nakhnga zeidah kan herh chunglei in thlarau nih a chuahpimi nunnemnak a tlai tikah cun kanmah bantuk kanmah duh si lo. A donghnak bik ah cun ruahchannak the an tlai. Kan i kan ruahchan ah cu tangka ah si lo, chawva ah si lo, minthannak ah si lo, degree ah si lo, sertu Pathian ah si zungzal hau. Pathian biakam kha kan ruahchannak si hau. Hallelujah. Cu vialte na chungah a tlai ding kha Pa Pathian nih a thinlung an duhpiakmi cu si. Cu bantuk tlai tlai selaw vancung pennak kha vawlei ah hmang hna usih ti Bawipa nih duhmi a si. Kan taksa a dih tikah vanram ah zungzal um usih ti kha Bawipa nih duhmi a si. Cucaah tuzan ca ka dawt tukmi ka Chin miphun hawi hna, Bawipa bia nih a kan timhpiakmi Pa thinlung kan hngalh khawh i kan fian khawh nakhnga ca a bia an thlah piak cang hna. A bia sia le pathum pali nih siseh, praise and worship team nih hla in siseh, a kan chimh a kan cawnpiakmi vialte hna hi kan thinlung ah riahter hna usih law Bawipa lam kawl hna usih. Tuzan caan hi vialte kan tlai khawh i vawlei pi ah pa sunparnak kan langhter i hi cu vancung pennak hi ti maw a lawmh tiah kan nun a hmumi nih an ei khawh ve nakhnga Thiang Thlarau sawm peng hna usih law kan si khawh nakhnga ding ca tuzan ni tha thu tin hna hlah usih. Khamhnak cu free in pekmi si. Nun ṭhannak cu mah nih tuahmi si. Na tuahmi cungah Bawipa nih an bawmh lai. Tuahsernak tel lomi zumhnak cu cungah James nih a thimi si te. A chimmi cu khamhnak caah si lo, khamh ciami nun ṭhannak caah khamhnak thlarau a ngeimi hna tuahnak an ṭhang. Sia sia lian le keimah hna kan tuah khawhmi hi kanmah ṭhawnnak si lo cu, kan felmi si lo cu, kan chung ummi thlarau tu kha duhsah a ṭhanmi si cu. A ṭhan khawh nakhnga ca nawl kan ngai. Cu ruangah Pathian dawt cu zei si? A nawl ngaih si. Nawl ngaihnak in pakhat hnu pakhat kan tuah khawh nakhnga kan dihlak Bawipa in thluachuah kan pe seh.